Hia lamah te na awng nai lo khatvei lai a nunung pen in ah a ngaih khatvei na pia ngaih mahmah awng ni. February 20 ni. Hai leh tu in ah i vekpi in ah dingto in ah kipatna lang makai dingte le music tumte sam ziahziah hi ni la. Mipite no tunin i minam ni, nang nam ni, i vekpi in ah i minam ni, i pawite nuamtakin ah zangkhawm ding hi hang ci-in ah kisam nuam hang ei. Music tumte, la makai dingte i vekpi khut na tawh muak ziahziah ni ei le. Hello, kipatna la sa nuam ahih manin ah, i vekin ah dingto dih a guai. Zomi ka hi ci-in ah la sa khawm ziahziah ni ei. Hello, hello. Khut beng ni ei. Zogam ah ka piang a, Zogam huihpi ka ding hi. Zogam ankuang ka um a, Zogam siktui ka dawn hi. Ka lamkhiatna Zogam lei, ka khanna Zo an le tui. Zogam leitang a khangkhia Zomi ka hi. Kawlgam vaigam ka piang zong, Kawlgam vaigam ka piang zong, ka nu ka pa Zomi hi. Kawl an seh an ka nek hang, ka nek hang, ka si ka sa Zomi hi. Zolai Zopau thei loin, Zolai Zopau thei loin, Kawlpau Vaipau ka siam zong, Kawlmi Vaimi hi tuan lo Zomi ka hi. Zomi ka hi. Zomi ka hi. Zumpi kei ni, mi sang a niam zaw in, Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta, gamta kampau ning, Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat ding. Kamsiatna tawh, kamsiatna tawh namdang pasal nei zi nei kha leng, Kawlgam vaigam om kha leng, Kawlgam vaigam om kha leng, Pasian hong piak tu le tang, Pasian hong piak tu le tang, Zomi hihna theisak ni, Zomi hihna theisak ni, Zolai Zopau sinsak ni, Zolai Zopau sinsak ni. Ahi zong a masa pen Zomi mah deih ing, amen. Zomi mah deih ing. Minam dangte, minam dangte tei zong, sum zong pai zong zong siam zong, kizep kipuah zong siam zong, an huan le huan zong siam zong, Zomite in silh ding nek ding, Zomite in silh ding nek ding, a om napi in zang thei lo, a om napi in zong zang thei lo. Zomite hai lua sa in Zomi ka hi, Zomi ka hi. Zomi ka hi. Hey, lau ziahziah ni. Hey, hey, hey. Mi sang a niam zaw in, Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta, gamta kampau ning, Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat. Kamsiatna tawh, kamsiatna tawh namdang pasal zi nei kha leng, Kawlgam vaigam om kha leng, Kawlgam vaigam om kha leng, Pasian hong piak tu le tang, Pasian hong piak tu le tang, Zomi hihna theisak ni, Zomi hihna theisak ni, Zolai Zopau sinsak ni, ahi zong a masa pen Zomi mah deih ing, a masa pen Zomi mah deih ing. Minam dangte tei zong, minam dangte tei zong, sum zong pai zong zong siam zong, kizop kipuah zong siam zong, an huan le huan zong siam zong, huan zong siam zong, Zomite in silh ding nek ding, Zomite in silh ding nek ding, a om napi in, a om napi in zong zang thei lo. Zomite hai lua sa in Zomi ka hi, sa in Zomi ka hi, Zomi ka hi, Zomi ka hi. Zumpi kei ni, mi sang a niam zaw in, Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta, Zomi bang nungta, gamta kampau in, Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat. Zomi ka hi khatvei lai. Zomi ka hi. Zumpi kei ni, mi sang a niam zaw in, Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta, kamta kampau ning. Zomi ka hi, hong bawl Pasian min phat ning. Zomi ka hi. Zomi ka hi, zumpih kei ning. Mi sang a niam zaw in Pasian hong bawl hi tuan lo. Zomi bang nungta, kamta kampau ning. Zomi ka hi, hong bawl Pasian min phat ning. Kipatna hun a thu ngen hong neihsak ding Reverend Timothy Pau Sian Piang samsuak hi ni. Thu ngen ni. A nungta a vanglian kong biak uh Pasian, lungdam ung, nangma nong itna, nong hehpihna kicingin Zomi Zotate nong itin nong huai a, thupha nong pia a, Malaysia gamah mi gam mi lei-ah om hi ta se mah le ung, nangma nong itna le nong hehpihna kicingin tuni in ah na bawlsa nitak khuavak khuanoih phate ah a 77 veina Zomi Nam Nite muakkhawm thei dingin Malaysia Zomi bup hong kaikhawm na hih manin na tu nuamin a masa in lungdamna thu hong ko ung. Topa, tuni in ah nangmah in Zomite minam lianin nong bawl a, thupha nong pia a, mun tuam gam tuamah ka om uh hangin ka minam uh itin ka minam nite uh thupisakin, tuni in ah zong Topa, Malaysia leitang panin ah Kuala Lumpur khuapi sungah a 77 vei Zomi Nam Nite nuamtakin hong zangsak bek tham loin, hih munah Topa nangma hoihna, nangma nong hehpihna tawh na ta mi hizah nong kaihkhop manin lungdam ngiat ung. Tuni sun tawntung ka hun ka vaizat ding khempeuh nangmah in Kha Siangtho in hong kithuahpih in hong tonpih inla, kote laizangah nangma nong ompihna, nong kithuahpihna na Kha Siangtho in hong lamlakin, na minthan nang, na gam zai nang le Zomite mailam hunah thupha hong pia a, ka tuntunna, ka omna vuah na min a thangsak zo, na gam a saisak zo na ta mimal kim ka suah nadingun thupha hong pia ngiat ta in. Tuni sun tawntung ka vai khempeuh vuah nangma kammalte tawh hanthotna hong pia ding na tate ahi zong, ka minam hihna uh hong pulak ding na tate ahi zong, phatna la tawh ahi zong in ah vai tuamtuam khempeuh ah nangma minthan nang, nangma gam zai nang le Zomite ki-itna khangin nangma hoihna, nangma hehpihna nong muhsak ngiat ding utin, suan dang muan dang nei lo sihna pan hong tan Topa Jesu min tawh ka hun ka vai le ka nuntaknate uh na khut kuak muanhuai sung apin thu hong ngen ung, hong hehpih in vanglian kote hong biakpa Pasian aw. I vekpi in tu kik ni leh, hun ap thungetna hong neihsak Reverend Timothy Pau Sian Piang tawh naktakpi in lungdam hi. Ai le a 77 veina Zomi Nam Ni hih ciang a zo ta hi hang a, a banah program pawlkhat hong zasak ning in, hehpihna tawh hih program sungah a kihel peuhmah in ah a banbana i paitoh theih nadingin ah, i hun mahmah zong sawt lo a i zawh theih nadingin a hanciam ding hang a, mipite zong hun man loin ciah se lo in ah maw, i vekpi in ah i hunte hun man takah i man theih nadingin hanciam ni inla, tua sungah a kihel dingte program pawlkhat hong zasak suak ning ei. Tun a ban zom in ah Sia Kap Za Khup, ZM President panin ah short speech, welcome speech hong nei ding a, tua khit ciangin ah ngeina lam, ZEC KL le Saizang khua kipawlna panin ah ngeina lam hong nei ding uh hi. Tua khit ciangin ah short speech veve UNHCR panin ah hong nei ding uh a, tua khit ciangin ah lasiam Salomi tung panin ah solo i ngai ding hi. Tun ah a ban zom in ah Sia Kap Za Khup i sam ding a, ama thugen sungin hehpihna tawh ZEC KL le Saizang khua kipawlnate mun nong lakkholh nading un ah hong theisak khol nuam ing. Tu-in ah i zahtak mahmah Zomi Association Malaysia 2025 President hong sepsak Sia Kap Za Khup welcome speech hong nei dingin ah zahtakna lianpi tawh i sam hi. Hello. Dam kim hang maw? A masa in ah cidam takin tuni i minam ni, Zo minam ni zangkhawm thei dingin ah hih sungah hong pai mimal kim khat ciat cidamna hong pia in ah Topa'n hun hoih hun manpha khat hong zangsakin tuni i minam ni zangkhawm thei dingin ah cidamna hong pia, hun hoih hun manpha hong zangsak a masa in ah i biakpa Pasian in ah minphatna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. I minam pen bang ahi a le, a masa in ah Zomi, Zomi mah hi a le, Zomi hi hang maw? Bang hangin hong dong sese ka hiam cih leh, Malaysia pana a piang naupangte hih khawng a tute na dong leucin, nu le pa hilh mel loh pawlkhat in ah va dong phei le hang, nang koi khua, na minam bang hiam ci le hang, kei Malaysia hing mawk ci ahi ve. Tua pen nu le pate tungah mawhpuak tampi tak om hi. I minam bang hiam ci-in ah i tate kidot leh Zomi hing a cih setset theih nadingin ah nu le pate tungah khatvei kiphawksak nuam hang hi. Tua ciangin ah Tedim panin ah a piang Tedim khuapi le Tonzang khuapi, Cikha khuapite panin ah a piang Zomi vive. Na minam bang hiam kici leh Tedim Chin hing, Tonzang Chin hing, Cikha Chin hing khawng kici thei ahih manin ah i Zomi i hihna a telsiam ngiat dingin ah tuni Zomi Nam Ni in ah khatvei kiphawksak pha hang hi. Tua banah tuni in ah Zomi Nam Ni a picin theih nadingin ah mimal hong pai khempeuh hi taleh, US pan hi taleh, mun tuamtuam panin ah hong paite le Kawlgam pan hi taleh, mimal siate a kuamah khempeuh no teng hangin ah tuni in ah hih tengah i minam ni, Zomi Nam Ni 2025 a 77 veina Malaysia ah hih bangin a picing takin ah a zang thei i hih manin zong hong pai teng tungah i lungdamna khatvei kiphawksak pha hang. Hi in ah tu in ah a masa in ah Kawlgam panin ah hong pai sia siamahte hi taleh, mimal in ah hong kihel, Malaysia Zomi Nam Ni zang in ah tuni hong kihel kha khempeuh na omna pan un ah nong din nading un ah khatvei zahtakna lianpi tawh kiphawk, a kicial hi ni. Hong muak nuam ka hih man un ah na omna pan un ah hong dinsak un. Hei, siapa, tua lo a dang zong i om leh maw, maizum bawl het lo ding, i minam ni ahih manin ah Zo puan, i ngeina puante silh sitset in ah pai ngam i hih manin, Kawlgam panin ah hong pai khempeuh hehpihna tawh hong dinsak un. Sia tawmkhat na dinsak lai uh. Om nawn lo maw? Om lai. Lungdam ei le siap, na tutsak kik o le. Hi in ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua panin ah US panin ah hong pai Sia Hau Khaite lawmta ci ni. In hehpihna tawh nong dinsak nading un ah. Sia Hau Khai pen nidang in ah tawmkhat na dinsak lai inla, ZM ah President hi taleh, ZM ah full time volunteering in ah kum tampi a na sem hi in ah, tuma kum giat, kum kua lai pek in ah, kum sawtpi ZM a sem in ah, hih bangin ah aman hun tua ka pau dan lian in ah amah kum sawtpi na na pau in ah tuni eite tawh Malaysia Zomite tawh Zomi Nam Ni zangkhawm thei ding le gambel Zomite haksatna teng hong van kik ding in ah Topa in ah hun nuam hun pha khat hong pia ahih manin ah Sia Hau Khaite lawmta tungah zong nakpi takin a lungdam hi cih kipulak nuam hang. Na tutsak kik vo leh. Hi in ah Sia Hau Khaite lo US panin ah hong pai a dang i om kha hia le? Hehpihna tawh dinsak vo. Kimung le a lawm hi. Kimung mate. Tua lo a dang e le, a nung khawng i om kha hia? I om le maw, i hun zong kihawm thawh pian ahih ciang hong dinsak mengmeng le cin. Ei huah sanggampa khat zong US panin ah Zomi Nam Ni zang dingin ah hong pai na hih manun a nakpi takin ah lungdam hi. Hi in tua ciangin ah Australia le Singapore panin e le hong pai i om kha hia? Cin Bawi. Lingpak, Lingpak mate. Nungakte Cin Bawi kici cin a Cin Bawi maw. Den ciang zong langsa ding. Australia pan hi. Singapore pan e le i om kha hia? Om lo. Tua ciangin ah India panin ah hong pai thei teng hehpihna tawh dinsak vo le. Ei, Salomi. La sa ding maw? La zong lasakna tawh hong fiaufi ziahziah ci. Tua teng hi in cin gamdang panin ah hong pai teng maw? Hi in ah tua banah a tuni Zomi Nam Nite a picin theih nadingin ah sum le pai tampi mah hong kisam in ah, hi in hih i hawlsapte pen bangzah bei hiam cihte pawl den ciangin ah lungdam kohna lam le sum saziante pulakna lamah committee lam panin ah zaksakna zong nei ding hi. Hi in sum tampi mah hong kisam in ah, hi in neih val lam val hi het lo in ah, minam itna le veina tawh i Zomi Nam Ni panpihna in ah hong kihel pawlpi khempeuh hi taleh, tua ciangin ah khua kipawlna pan hi taleh, a mimal mahmah le beh kipawlna panin ah hong kihelte tungah zong nakpi takin ah a lungdam hi ci-in ah committee lam panin ah hong pulak nuam ing. Tua bangah, tua banah sum le pai, tha le ngal bek hi lo in ah thungetna tawh mah hong pang pawlpi khempeuh le thungen i Zomi Nam Ni ding hi taleh, Zomite a dingin ah thungetna tawh mah hong pang tawntung thungen i nute tung mahmah zong lungdam mahmahna thu khatvei pulak nuam lai hang. Hi in i minam ni hih bangin ah a picin theih nadingin ah hall bek om in ah a sungah mimal hizah tu lo in ah hawm heuhau in ah lasa khat le nih, mipi 12, 13 khawng bek tu in ah om hi lehang etlawm het lo ding ahih manin, in sum le pai bei in ah a nai a gamla pan ci lo in ah Zomi Nam Nite hamtang ngaihsut in ah i minam ni na itna uh tawh hong pai mimal kim a neu pen panin ah a lian pen tungah no teng hangin ah i minam nite nopcit suah in ah etlawm in ah hih bangin ah a zang thei i hih manin tuni hong pai khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna thu khatvei kipulak nuam phapha lai hang. Hi in tua banah tu-in ah gam nihna Malaysia panin ah hong kihel thei pawlpi kem sia khempeuh na omna uh panin ah hehpih takin ah hong dinsak un. Pawlpi sia maw, Malaysia pan, Malaysia gam sungah sia sem pawlpi 50 val lakah i siate hizah hong kihel thei maw? Nakpi takin a lungdam hi, na tutsak kik un. A nihna ah khuamakai, khuahausate hehpihna tawh hong dinsak un. Malaysia khuaza val ki-om in ah Zogam panin ah khua kipawlna khuamakaite ahih leh kum sim in ah ki-update tawntung in ah, ZM in ah nopna dahna hih bangin ah i pawi bawl hun ciang Zomi Nam Nite Khuado hunte ah a lo thei lo in ah pawlpi le khua kipawlna tawh ma kipang in ah khut kilen in ah kisemkhawm tawntung in, tua banah sihna manna nopna dahnate ah zong khua kipawlna le pawlpi kem siate tawh pawlpi tawh ma kipang tawntung ahih manin ah i khua kipawlnate nakpi takin thupi ahih manin ah hong pai khuamakai hausa teng pahtawina in ah khutbetna nei ni. Na tutsak kik vua leh. A tua zomah hehpihna tawh tuni vai haksa tampi tak kawmkalah i geelna teng khempeuh hong tangtunpih in ah hih ciang hong mualsuahpih ahi Zomi Nam Ni committee khempeuh na omna pan un ah khatvei hong dinsak kik un ci-in ah hong pulak nuam ing. Zomi Nam Ni committee teng. Lungdam hi, na tutsak kik un. I pawite hih bangin ah i mualsuah theih nadingin ah committee-te thu kikum in ah meeting li vei nga vei bang tu in ah tua bang teng tawh hih bangin ah Topa in ah i kikupna i geelnate hong guaksuaksak lo in ah a gah hong musak ahih manin ah committee teng tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih khatvei lungdamna thu kipulak nuam phapha lai hang. Hin tua banah tu in ah UNHCR lam panin ah hong kihel thei Malaysia i lunggulhpi ahi UN laidal hi taleh UN card-te hong pia tawntung in ah hih bangin ah nopna dahnate ahi zongin ah pawi khat bang khat i bawl ciangin ah ei a dingin ah i lutangpi Malaysia kumpi in ah deih bangin ah ei kisapnate hong hung pan zo lo ahih manin UNHCR zumpi panin ah hong pai thei uliante khatvei muakna nei nuam i hih manin ah amau dingsak in ah mipi in ah deihtakin ah khutbetna tawh pahtawina pia ni. Thank you so much to the UNHCR representative for coming and attending our Zomi National Day, and we truly appreciate your presence and support. Thank you, Dr. Su and the colleague. Yeah, please. Nakpi takin ah lungdam hi. Hi tua banah ZRC zumpi panin ah Malaysia ah Zomi zumpi tu laitakin a nih kinei in ah Zomi Association ahih leh 2006 in ah kipan in ah ZRC Zomi Refugee Committee ahih leh 2013 in ah hong kipankhia in ah Malaysia ah tu in ah Zomite in ah i neih i zumpi nih tegel ZM le ZRC hi in ah ZRC panin ah hong kihel i siate i makaite khatvei na omna uh panin ah nong dinsak nading uh i mipi Zomite in hong muak nuam hi ung. ZRC panin ah Sia Piang, Lutangpi, Sia Khup, tua ciangin ah i doctor-te tawh, tua ciangin ah Sia Teng ci ni. In hehpihna tawh na tutsak kik un nakpi takin ah lungdam hi. Tua ciangin ah ZM palai teng zong na omna uh panin ah nong dinsak thei uh dia. Hua lamah nih om maw? Hei hiah a nawla a ding pen maw, Sia Khai. Sia Khai hi in ah, damlo lam mate. Tua ciang a gei-ah a ding pen Siamah Zo Ngek hi in ah, damlo lam mah hi in a sem uh hi in ah. Tua ciang Sia Tuang Pute, Sia Siam Liante. Ei, hiah Sia Siam Lian, den ciang mu ni uh cin mate. Hi in Sia Tuang Pu, Siamah Lianpi cih teng maw, ko tu laitakin ah ZM ah palai sagih kipha hi. Hi in ah Siamah Huai Huai zong maw, hi in ah i Zomi Nam Ni Khuadote ah tanu sem in ah buai zel uh ahih manin ah mun kicing in ah nuamtakin ah panmun hong la thei lo hi. Na tutsak kik vua leh. Tua banah Zomi Nam Ni i neih simin ah, i minam ni i pahtawina, i muakna in ah i neih zel ahi Zomi Cup kinei in ah, Zomi Cup ah tu tungin ah khua 26 panin ah Zomi Cup kimawlna kinei in ah, hong kihel khua khempeuh tungah nakpi takin ah i lungdamna thu zong khatvei pulak nuam lai hang. Hi in amau teng in ah i minam ni pahtawi ni in ah, minam thupisak in ah, i khua thupisak in pahtawi siam in ah, i minam nite pahtawi siam in ah hong kihel man un ah, hong kihel khua 26te tungah zong nakpi takin ah i kipakna le i lungdamna thu khatvei a kipulak phapha nuam lai hi hang. Hi in tua banah i minam ni pahtawina in ah i bawl Zomi Body Builder Competition, Zomi thahoih kidemna zong kinei in ah, den ciangin ah top 5 kidemna zong hih tengah nei ding uh a, kum simin ah i neih to zel hi in ah, tu in ah a thum veina Zomi thahoih thagap kidemna suak ve maw? Tuate den ciangin ah top 5 kidemna zong hong om to lai ding hi cih amau hangin zong i minam ni in ah ki-angtang in ah kipak hang ci in ah Zomi Body Builder Competition te tungah zong i lungdamna thu kipulak phapha nuam lai hang hi. Tua ciangin ah ngeina lam, den ciangin ah i pawite a thupit theih nading, a picin theih nading, a enlawm theih nadingin ah a kisam tampite lakah ngeina lam hong lam ding ahi Saizang khua panin ah ngeina lam hong lak dingte, Saizang khuate le ZEC sang teng tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna thu pulak hang. Tua ciangin ah i music-te hong tumsak musician-te hi ta leh lasa ding, den ciangin ah i hun pen hun masa le hun nunung in ah kikhen in ah, tua hun masa sungah thugenna le lamna lam hong hi ding a, hun nihna pen la bangci dei a, concert lam maw, hun nihna lamah la dawng tampi tak la siamte in ah hong sa ding hi. Tua la music tum hi ta leh la siamte ahi zongin ah, hih bangin ah bek hih tengah LED tungah a etlawm mahmah dingin ah vaipuak hong laksak media-te, tua ciangin ah Malaysia pen Zomi 25,000 panin ah 30,000 kiom ding a, tua teng hih sungah hong pai gai hi leh a langlang seh thum suah seh khat zong a kita lo ding hi ve. Tua hong pai thei lote et theih ding hi ta leh gam tuamtuam panin ah Malaysia Zomite ki-it dante, kihuai dante ci-in ah, media te in ah deihtakin ah hanciam in ah media hong sepsak teng tungah zong nakpi takin ah i lungdam hi. Tua banah a kitawng a kilai hi taleh, zukham ankham hi phial taleh, a vaksuk a vakto lammangte hi zongin ah eiteng lungmuang takin ah hong kembit dingin ah security kisam in ah security hong sepsakte tungah zong nakpi takin ah i lungdam hi. Tua banah Asia hong sepsakte, tutna hong hawmsakte hi zongin ah zin hong muaksak, Asia hong sepsakte tungah zong nakpi takin ah i lungdamna thu khatvei hih mun panin ah pulak nuam phapha lai hi hang. Tua banah hih bangin ah mihon omna i neih tak ciangin ah ei Zomite omdan, tutdan, khawldan a siam lo hi lo in ah kisiam lo zaw in ah lungmuang taka om lo kha in ah, bangci dih a, i nin themte mate, i tuithawl bungte hi zongin ah a cin tho hawmte cih khawng mate, i pi ke themthemte a nuai khawng khia cihte pawl mate, tuate pawl pen i hun man ciangin ah Tansin hi pongman in hong bawlsak den ZEC sang naupang teng le committee teng tungah zong nakpi takin ah khatvei i lungdamna thu kipulak nuam hang hi. Hin tua banah a tawpna lamah i kivaikhak nuam a, hih bangin ah Zomite in ah a diakdiakin Malaysia ah Zomite in ah pawi thupi a lo thei lo, i minam sungah pawi thupi nih kinei in ah Zomi Nam Ni le Khuado pawite hi in ah, hih i pawi neih sim in ah buaina nawngkaina hall sungah bangmah om ngei lo in ah, tua pen Topa in ah hong ompihna, i thungetnate Topa in hong dawnna kilang hi. Hin tua banah a den ciangin zong, ahi zongin ah tua kipan a tutdan khawldan siam in ah hall sung, a hall pua sianthosakna lam, an nekna hi zongin ah tuizuakna lam, tua ciangin ah inn nuai kim teng mate, tua tengah i tuidawnna tuithawl hawngte hi zongin ah a diakdiakin ah a kikham zo lo mate, i kun pawngte, kunzate zong i hai teitei a le tuithawl bunghawmte sungah na cil uh na siatsak hamtang un. Hin tua pen hall neite in ah i kun pawng cilte zunbuk, dailen buk sung khawngah i siat tak ciangin ah kehak lua mahmah ahih manin ah, ei nuam takin ah i man khit ciangin ah, ni nih ni thum khit ciangin ah complain kingah den ahih manin ah, tutdan khawldan siam in ah sianthona lam tawh mapang khawm ding, tua ciangin ah nin mawk paih lo ding cihte pawl mate, kigengen kul lo hi lo in ah kigengen dingin ah mangngilh lo ding, kizui tawntung ding cih tuate pawl zong kiphawksak nuam lai hang hi. Hin tua banah tuni in ah eite Malaysia, eite tawh hun hong zang khawm i zin mangpi kua hia le a thei kha i om hia? A thei tengin khut lam vo le. Mi tampi in thei uh ci, nakpi takin ah lungdam. Hi in ah tu in ah i zin mangpi Pu kua hia le? Vum Nang maw? Pu Vum Nang, no zong Pu Vum Nang na ci ding. I Pu Vum Za Nang Kawlgam panin ah eite tawh Malaysia Zomi Nam Ni zangkhawm thei dingin zin mangpi dinmun hong la thei dingin ah cidam takin hong pai thei ahih manin ah i Pu Vum Nangte i Pu Vum Nang hong ding masa hen la khutbetna tawh deihtakin a muak ni ei. A gei-ah a mentami nu Siamah Cin hehpihna tawh hong ding. Ei, sorry, Siamah Dim San Kim hehpihna tawh hong dingsak hen aw, khutbetna tawh pahtawina pia ni. Hi-in ah amau gel pen Kawlgamah ei theih ban lo le Zomi tampi takte in ah a theih ban lo in ah, Zogam khantoh nadingin ah tuma kum tampi lai in ah Kawlgam buai ma pekin ah na hoih na manpha na lian tampi tak Zomi le Zogam adingin ah sem khin. Ahih mah bangin ah i theih kim dingin ah Dr. Do Kham i nau hi. Nakpi takin ah lungdam Pu Vum Nangte nupa hong tutsak kik vo le. Hi-in kei hun tua teng tawh a mansak hi ding hang a, hi-in Zomi Nam Ni i bawl simin ah i minam ki-itna le i minamte a pahtawi siam ngiat Zomite suakin ah Zomi Zotate Topa in ah hih bangin ah hong cingkem in ah Malaysia nuamtakin ah thusia buaina tampi kawmkal ah Zomi Nam Nite nuamtakin ah i zat theih mah bangin thusia om het loh nadingin ah nang le kei tungah mawhpuak om ahih manin ah i Zomi Nam Nite nuamtakin zangin Topa in ah thuhoih thumanpha khat teitei le thupha khat teitei tawh tuni hong pai kik, hong pai Zomi khempeuh inn lam a zuan kim thei kim ciat dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. I siapa biakpi in khutbetna tawh pahtawina pia ni. A leh tuni a ban zomin ah Zomite minam lian, minam picing i hihna hong kilangkhiasak i ngeina lamte hong lakkhia ding ZEC KL. Tua khit ciangin ah Saizang khua kipawlnate a nihin a kizom a hong nei ding uh ahih manin ah i vekpi in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Zen ECKL te pahtawina khat vei pia lai ni. A ban zom a ngeina lam hong nei suak ding Saizang khua kipawlnate i vekpi in ah khutbetna tawh muak suak nei le. Amau teng pai ziahziah nadingin ah sam pah nuam hang ei. Hello, hello. Hello. Dam kim hiam o? I minam ni nuam mate. Ina a nuam mahmah i minam ni a, zum lam panin ah i ngeina la nong kiging thei uh diam hong cih teh, SKK Saizang khangnote in ah zum lam siate ka zahtakna uh tawh ka hih theih zah in ah hong hanciam in ah hong ding hi ung. In ka kicin lohna uh a om leh nong theihsiam un ci-in thu masa nuam ung ei. Lungdam ei le. Hi in ah, tu-in ah a masa pen ah kong sak ding uh ahih leh pen i Zogam hih cih bialbual teng tawh i makaite mah zahtak in ah hi leng cih la, Zo la hong sa nung, la ngot hi zaw in maw. Tua hong gen ning. I gam sunga a hawmsiam bel damdial a zui a pha e. Khattang va bang i pau hangin gualtung tuanna om lo ve. Ei, i gam sunga a hawmsiam bel damdial a zui a pha e. Khattang va bang i pau hangin gualtung tuanna om lo ve. Ei, i gam sunga a hawmsiam bel damdial a zui a pha e. Khattang va bang i pau hangin gualtung tuanna om lo ve. I gam sunga a hawmsiam bel damdial a zui a pha e. Ei, khattang va bang i pau hangin gualtung tuanna om lo ve. Tu-in ah zom a kong sak ding uh pen, tuan a pupa khanglui lai gual gen, gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai, tu dong khuang lai e. Gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai a, zang sakam kei, mual sang tawn, tu dong tawn lai, tu dong tawn lai e. Ei, tuan a pupa khanglui lai gual gen, gal ngam a lawt, gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai, tu dong khuang lai e. Gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai a, zang sakam kei, zang sakam kei, mual sang tawn, tu dong tawn lai, tu dong tawn lai e. Tuan a pupa khanglui lai gual gen, gal ngam a lawt, gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai, tu dong khuang lai e. Gal ngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai a, zang sakam kei, Lalmuang Sang Thawn, tu dong tawn lai, tu dong tawn lai e. Guana pupa Thanglui lai gual gen, galngam a lawt, galngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai, tu dong khuang lai e. Galngam a lawt tung leng the, tu dong khuang lai a, zangsa kam kei, zangsa kam kei, Muang Sang Thawn, tu dong tawn lai, tu dong tawn lai e. Tuna a thung salai va kung ina, tua kong sak ding pen. Tuizum mangkang mei bang hong khang, Zota tual sung zin bang ling e, piannai gam lei aw phal sing e, a cih sa ni maw? Tuizum mangkang mei bang hong khang, Zota tual sung zin bang ling e, piannai gam lei aw phal sing e. Ei pian gam lei le i Zogam kuam lal in mawhsan sin zel e, ngalliam von tawi ka lau lo lai e. Tuizum mangkang mei bang hong khang, Zota tual sung zin bang ling ven, piannai gam lei aw phal sing e. Ei pian gam lei le i Zogam kuam lal in mawhsan sin zel e, ngalliam von tawi ka lau lo lai e. Tuizum mangkang mei bang hong khang, Zota tual sung zin bang ling ven, piannai gam lei aw phal sing e. Ei pian gam lei le i Zogam nuam lal in mawhsan sin zel e, ngalliam von tawi ka lau lo lai e. Ko le kong kikho nung khat maw, van salai nung maw. I kikin. Kum kikhen tai khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai e. Ci ni maw le. Khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai, tu dong ging lai e. Ka Zolam khuang tu dong ging lai, dimtui la nun sai lai ei lawm, tu dong sai lai e. Kikhen tai khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai, tu dong ging lai e. Ka Zolam khuang tu dong ging lai, dimtui la nun sai lai ei lawm, tu dong sai lai e. Kikhen tai khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai, tu dong ging lai e. Ei ka Zolam khuang tu dong ging lai, dimtui la nun sai lai ei lawm, tu dong sai lai e. Kikhen tai khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai, tu dong ging lai e. Ei ka Zolam khuang tu dong ging lai, dimtui la nun sai lai ei lawm, tu dong sai lai e. Kum kikhen tai khua ka valpi ka Zolam khuang tu dong ging lai, tu dong ging lai e. Ka Zolam khuang tu dong ging lai, dimtui la nun sai lai ei lawm, tu dong sai lai e. Lungdam mahmah ei. Nasia luai, nasia luai, khatvei khutbetna pia lai ni ei. Zomi minam picing i hihna hong lakkhia ZECKL te le Saizang khua kipawlnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zomite khatvei Happy Zomi Nam Ni ci ni a, i vekpi in ah. A mangpang Happy Zomi National Day ci-in i vei tak a te kian lai ni le. Ai leh tun a ban zom in ah UNHCR Zoom panin ah thugenna sam nuam hi hang. It is our pleasure to have Dr. Susila and friend today. We are honored to have you today. Please come forward and give us a short speech. I vekpi in khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Dial aw sak dingte zong paipah un maw, hehpihna tawh. Will you please come forward? Sorry. I vekpi in khutbetna tawh muak lai ni, i dialte pia ni maw. I dialte i nungakten piaksak hen o le, i siamahten. I vekpi in khutbetna tawh pahtawina pia ni ei. This is the Zomi, a token of our Zomi gift, traditional dress. I hope you like it. Message nang nei masa ding ahih manin ah, hih tengah i siamah nu pen. I would like to introduce our Deputy Representative, Leila Nukmanova, to present our speech. Thank you. Amah pen tuni makaipi nu hong message nuam masa ing ci-in ah hong gen masa ei, lungdam ei. Good morning, everyone. Vekpi in ah zingsang pha. Ladies and gentlemen, esteemed leaders and honorable guests. Tuni a zahtak huai mipite, tuni guest tuamtuamte zahtak nang pia masa ing. First of all, on behalf of UNHCR, I would like to express our sincere appreciation to the Zomi community. A masa pen in ah Zumpi aitangin ah na thupitna uh hih Zomi makaite tungah kong lakkhia masa nuam uh hi. For welcoming UNHCR to be part of this joyous celebration of your National Day. Hih na minam ni pawi uah kote hong sam in ah nong kihelsak man un ah lungdam mahmah hi ung. Today is not just the time to reflect on the challenges and hardships you are facing. Tuni pen na nuntakna sung uah haksatna na tuahna thute uh lungngaih ni zong hong hi kha ding hi. But it's also a moment to celebrate your resilience, your courage, and unity. Na kipumkhatna uh le na gualzawhnate uh zong tuni lahkhiatna zong hong hi ding hi. Your perseverance in difficult circumstances is a testament to the strong spirit that inspires all of us. Tuni in ah na hanciamna, na thuakzawhnate uh pen mipi adingin ah a etteh tak mahmah nuntakna ahihna hong pulak nuam ing. I'm particularly inspired to see so many young people here who are proudly carrying on their cultural traditional heritage. Tuni in ah na ngeina kipte uh len kip in ah khangno mi hi zah kong muh ciangin ah thupi ka sa mahmah hi. UNHCR continues and remain committed to continue working towards better protection for refugees in Malaysia. Malaysia gama gambel mite hoihtak bittakin a kikep semsem nading pen ko i mungtup ko hanciam lian pen hi. We will continue to work closely and support the government of Malaysia to establish national asylum system. Hih gam sung mahmah a makaite tawh pangkhawm in ah, gambel mite hoihtakin kepcing nading cih pen ka hanciam lai uh hi. We will also continue to advocate for improved access to essential services for all refugees. Hih gambel mite adingin ah hoihtaka nuntak khuasakna a lem semsem nadingin ah zong ka hanciam lai uh hi. Though unfortunately we also recognize that funding constraints in 2025, which just started, may also bring additional challenges. Gambel mite adingin ah a tuamtuam phattuamna, huhna, panpihna ci ahi zongin ah, tukum in ah zong kikupna. Yeah. Funding constraints. Yeah. Thahat semsem nadingin ah, kikupna zong ka nei uh hi. And in this context, it is particularly important, I would say it is crucial for refugee communities to make use of available support systems. Tua ahih manin tengah gambel mite ading khat le khat kihuh nading, panpih nading cih tawh kisai zong, thupi mahmahna ka hanciam khat uh hi. Remedy Health Insurance and Touch 'n Go e-wallet facility are some of those. Tua tawh kizom in ah e-wallet cihte, tua khit ciangin ah Touch 'n Go cihte a kipan, tua khit ciang Remedy i cih insurance tawh kisai zong vaihawmna kinei hi. So using this opportunity, I would like to encourage you again to enroll in Remedy to safeguard against some unforeseen medical expenses. Tua ahih manin ah natna satna na tawh uh ciangin ah tampi a bei haksatna panin na suahtak theih nan hih insurance tawh kisai na kihel nading zong thang pia nuam ing. We have Remedy counter just behind this hall, and you are welcome to visit. Hih hall i nungah zong counter khat kikoih in ah tua vai a sai om hi. So as you proudly celebrate today your culture through music and through dance, I would also like to encourage all the community leaders to continue fostering solidarity across different ethnic groups and different nationalities. Hih bang na pawibawlna sung uah music-te tawh, lam tawh, minam hihnate lakkhia in na om uh mah bangin ah, na gam uah nam khat le khat ahi zongin ah, na gam mite adingin ahi zongin ah, khat le khat na ki-it semsem nadingun zong lunggulhna ka nei hi. Your support thus far has been extremely helpful. Khat le khat na kihuhna pen nak takpi in ah thupi mahmah hi. By working together, we can build a much stronger and a more supportive environment for all. I sepkhopna in a gualzawhna le lawhcinna mite adingin ah, eite adingin hong piangsak hi. Once again, congratulations on this special occasion and thank you for having us. Tuni kei nong sap uh lungdam mahmah, na vekpi un ah lungdam mahmah, nuamtakin ah pawi na zang thei ta un. Thank you. Khatvei vekpi khut beng nak pe ni ei. Thupi sa hia leh? I mic khat pen hih teng pan kitel mel ken, sorry mei maw. Hai leh. A ban zom in ah short speech mah nei ding, i siate i sap ma deuh in ah, ei teng taisak ding lasakna khat. Kua i tam maw, den a kong gensa? Shalami, khut beng a tam muak ziahziah ni leh, music team te tawh sam ziahziah ni leh. Malaysia om Zomite tuni Zomi Nam Ni cibai. India panin ah itna khazak in ah Zomi Nam Ni a lim thei pen, a gim namtui pen hong puak ing ei. Sim le mal a omte, i pilna i siamna a neu a lian kisit loin pangkhawm le ei Zomite tu-in haksa mah leh mabanah a gualzo ding, a tu-ah le a gualzo khin hi ta. I hihna ah sim le mal a omte a thakthakin thasanin kituakin masuan le i gam a etlawm ngeisok pak banga sansilsial a etlawm pen hong palun semsem ding hi. I nam tuni a pahtawina hi dingin ngeisok pak sansilsial cih tawh i gam le i nam pahtawina hong nei ning ei. Khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, Shalom i. Hong zai ziahziah o. Lia le tang lo kituak, pilna siamna sih loin, gam le minam ading sem ciat ve ni. Vuitong ngeisok pakte sansilsial, ngeisok pakten bawm e etlawm Zo leigam. Vasaten zong nuamsa in pahtawina lasa, singdang eng lo mim bang i pianna Zogam. Lun von tawi zatam piankhiatna, sialung siangtho va bang pilte hong khangkhia. Mim bang piangin kil bang khanna Zo leigam nuam, siamsiam sa tul ni nei lo ding i Zogam. I Zogam kil bang khang gual dum tuangin, sim le mal tawi bang kigawm pumkhat suakin masuan khawm ve ni. Lia le tang lung kituak, pilna siamna sih loin, gam le minam ading sem ciat ve ni. Uitong ngeisok pakte sansilsial, ngeisok pakten bawm e etlawm Zo leigam. Vasaten zong nuamsa in pahtawina lasa, singdang eng lo mim bang i pianna Zogam. Lun von tawi zatam piankhiatna, sialung siangtho va bang pilte hong khangkhia. Mim bang piangin kil bang khanna Zo leigam nuam, siamsiam sa tul ni nei lo ding i Zogam. I Zogam kil bang khang gual tung tuangin, sim le mal tawi bang kigawm pumkhat suakin masuan khawm ve ni. Lia le tang lung kituak, pilna siamna sih loin, gam le minam ading sem ciat ve ni. I Zogam kil bang khang gual tung tuangin, sim le mal tawi bang kigawm pumkhat suakin masuan khawm ve ni. Lia le tang lung kituak, pilna siamna sih loin, gam le minam ading sem ciat ve ni. Lia le tang lung kituak, pilna siamna sih loin, gam le minam ading sem ciat ve ni. Shalom i hi ei, khutbetna tawh khatvei pahtawi ziahziah lai ni ei. Siam i sa hia le? Shalom i pen single lai maw? Available lai hiam bel thei lo. Khatvei khutbetna pia lai ni ei. I sanggamnu Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tua hi leh tun a ban zom in ah short speech hong nei ding. Hun khat lai-a kum tampi mah Malaysia om in ah Topa lampi honsakna tawh gam thumna lam hong lensan ahi Pu Hau Suan Khai le a lawm hun pia nuam hi hang. I lawp hia guai? I za nuam hia le? Ina i Pu Hau Suan Khai cih pen den ina ang kimeihset khin a ciang gen nawn kei ning la tun. Amah le hong kithuahpih ding Pastor Eric Costanzo zong a sam hi ning la. Please come forward. Dial hong sinsak ding dang pai pah un la. Vekpi in mipite khutbetna tawh Pu Hau Suan Khai le Pastor Eric te a muak ziahziah hi ni le. Amaute hong kithuah ding hi. Mipite in khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai ni le. Tuni, 2025 Zomi Nam Ni a hong pai a kuamah peuh hih lai panin ah na khut taklam uh kong len masa hi. I biak a nungta Pasian in ama kiang pana hong pai thupha, nopsakna, daihna hong pia ta hen. Ken thungenna tomno kong neih ma-in ah, tuni USA pana kong tonpih ahi Pastor Eric tung panin ah, thungenna tomno a masa in ah za masa ding i hih manin ah, amah khutbetna tawh nakpi takin ah buak ni. You can go ahead now. Greetings to you from the United States of America. USA panin ah kong nohset uh hi. It is such an honor for me to celebrate with you today on Zomi National Day. Tuni in ah hih bangin ah Zomi Nam Ni ah ka om theih pen nakpi takin ah angtang ing. Yeah. I am a pastor in the state of Oklahoma in the United States, and I am also an author and a teacher and a proud husband and father. Kei pen pastor hi in ah, bek tham lo in ah laibu zong gelh in ah, sangsia zong ka hi hi. Tua bek tham lo in ah ka zi le ka tate a dingin ah pa hoih, lawmpa hoih zong ka hi hi. In the last 9 years, our church and also our NGO named Rising Village, we have been blessed to welcome hundreds of Zomi people to our city of Tulsa, Oklahoma. A beisa kum 9 lai-a kipanin ah ka omna Tulsa khuapi ah Rising Village tungtawn in ah Zomite za tampi tak ka na muak thei uh hi. Today in Oklahoma, we have almost 20,000 Zomi people living in our state. Tuni tun laitakin ah Oklahoma Tulsa khuapi ah Zomite 20,000 dektak a na om ahi hi. And we love our Zomi families in Oklahoma, and so now sometimes we call our state Zoklahoma because of the Zomi families. Tulsa Oklahoma om Zomite zong ka it uh a, khat veivei tak ciangin ah Oklahoma pen Zoklahoma ci-in ah ka na sam uh hi ci. Through our opportunities working with Zomi families, we also realize that there are many needs among Zomi refugees all over the world and also refugees from everywhere all over the world. Bek tham lo in ah, tua bangin ah Tulsa om Zomite tawh na ka sepkhop bek tham lo in ah, mun tuamtuam ah om Zomite bek tham lo in ah, galbel galtai mi tampi tak tawh zong na ka semkhawm uh hi. Yes, and so for the last several years, we have been involved in advocacy work in Washington, D.C., and other parts of the world, letting our leaders and our officials know that we have refugee families who need to come to the United States or be resettled to other places because they matter to God. A beisa kum tampi lai-a kipanin ah Washington DC ah kei mahmah a kipanin ah gambel galtaite a dingin ah thumsakna, getsakna ka nei tawntung vua, tuate i ka gamthumna tun theih nadingin ah nakpi takin ah ka hanciampih hi. And we believe that a word like refugee does not define who you are, but God defines who you are because you are made in His image and you have great value. Gambel galtai hihna in ah nang hihna hong gen lo in ah, ahi hangin ah nang hihna taktak le nang hihna taktak ahih leh Pasian lim le mel suna hong kibawl ahi hi. And we believe that God loves you and He has great plans for you. Bek tham lo in ah Pasian in note hong it hong ngai le note a dingin a lianpi geelna nei cih ka um uh hi. He has great plans for your children and your grandchildren. Pasian in ah note a ding, note tu le ta a dingin ah na lianpi geelna nei cih ka um uh hi. And we continue to communicate that message to our elected officials and other leaders so that they would know that the people of the United States care about families around the world, and we want everyone to have the opportunity to have a good, safe life. Tua bek tham lo in ah, tua bangin ah Pasian in ah geelna lianpi a neihna pen tu laitak a teelcing USA gam sungah makai ding a teelcingte theih dingin zong ka gen nuam uh a, tua bek tham lo in ah hih bangin ah leitungah mi genthei mi hamsa huh ding panpih ding tampi om cih zong ka na gen ding uh hi. We know that right now there is a lot of concern about policy changes in the United States and other parts of the world. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah USA gamah kumpi kikhelna hangin ah ngeina le dan tampi tak a kikhel hong om hi. We continue to work with groups like the UNHCR, knowing that we have new challenges in 2025 that we have not had before. Tua dungzui mah in ah UNHCR mah tawh na semkhawm in ah a beisa in ah 2025 dan a hamsatna tuakna pen om liang lo hi. But even with these challenges, we will continue to work hard and to advocate for families all over the world. Tua bangin ah hamsatna lianpi a kituak tak ciangin ah, gambel galtaite a dingin ah thumsakna, ngetsakna zong nasia tektek in ah kinei tektek hi. And sometimes you might hear the message that people in the United States do not want more refugees to come to our country. Khat veivei tak ciangin ah mi gen za kha ding hi uh teh, USA gam mite in ah gambel galtai pen a gam vuah sang nuam nawn lo, deih nawn lo cih pen za kha ding hi uh teh. Though that attitude might be present in some, it is not present in the church because we believe you are our brothers and sisters in Christ. Tua pen tu laitak a president pa le khat le nih bek hi in ah USA gam mite le pawlpite i lungsim le ngaihsutna hi lo hi. And so we continue to work hard. Tua ahih manin ah hanciam takin ah nasep a zomsuak ding uh hi. And we continue to pray. Note a dingin ah thungetna zong ka zomsuak ding uh hi. And we believe that God will answer our prayers. Pasian in ah ni khat ni tak ciangin ah i thungetna hong za ding, hong dawng ding cihna zong i um hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Right now, there are policies in the United States that are changing, but all of the decisions are not final. Right now, there are policies that are changing, but all the decisions are not final. Tu laitakin ah gamvel galtaite vai tawh kisai in ah USA in ah policy ngeina le dan a laih laitak hi in ah, ahi hangin ah tua pen a tawpna final hi nai lo hi. So now is the time to pray every day. Tua ahih manin ah tu laitak pen nisim naisim in ah thu i nget ding hun ahi hi. Now is the time to communicate with your family and friends in the United States and all over the world. Tu laitak pen USA a om na sanggam u le naute le leitung mun tuamtuam ah om na mipih, na sapih, na lawm na gualte tawh na kizop ding hun laitak ahi hi. Now is the time to let your story be heard. Tu laitak pen nang i galtaina thute pen mite in a zak ding, a theih ding hun ahi hi. And please know and believe that there are many of us in the United States in the church who will also be telling your story and working for you and praying that God will answer our prayers. USA pawlpi tampi tak le kumpi nasem ulian tampi tak in ah nang uh a dingin ah thu ngen in ah na hong sepsak hi. One thing that is important to remember, our friends from the UNHCR gave us some important information yesterday. Zani in ah UNHCR tawh ka kimuhna va zong a thupi mahmah theih ding pawlkhat hong gen hi. All the services that are needed to provide application to the United States are free. USA tun theih nading UN tawh kisai peuhmah pen sum le pai piang a lungleng zong piak kul lo in ah a khawn khong a free hi. If anyone tries to charge you for services that the UNHCR can provide, they are taking advantage of you. Tua bangin ah khat le nih in sum le pai hong nget leh UNHCR ah gen un ah amau in tuate tungah a zizu ding hi. So continue to pay attention and walk with wisdom. Tua ahih manin ah pilna tawh kalsuan unla na sem paisuak un. And most importantly, continue to trust in Jesus Christ as Lord of all. Tua bek tham lo in ah Jesu Honpa le Tanpa in ah san ding zong hanciam un. In closing, I want to share two verses from Ephesians chapter 3. Ka tawp nadingin ah Lai Siangtho Ephesians a lian 3na sung panin ah tang nih hong sim ning. As the Apostle Paul wrote to the church long ago while they were facing persecution. Sawltak Paul in ah gentheih haksatna a thuak thu um mite tungah a laikhakna hong simkhia ning. And sometimes maybe they thought that their difficulties would be impossible to overcome. Tua bangin ah hamthatna gentheihna hangin ah tua bangin hamsatna gentheihna tungtawnin ah bang danin ah gualzo ding cih. But Paul reminded the church that with God, everything is possible. Paul in ah pawlpite tungah a phawksak thu ahih leh Pasian tawh na khempeuh piang thei hi cih thu ahi hi. Hallelujah. Halleluiah. And he reminded the church that through Jesus Christ, nothing is impossible. Jesu tawh a piang thei lo na khat zong om lo hi. Jesus Christ is strong enough to help all of us overcome these circumstances, no matter how difficult they are. Nang uh hamsatna gentheihna khempeuh Jesu adingin cihtak het lo hi. From Ephesians chapter 3, verse 20 and 21. Efesa a lian 3 a neu 20 le 21 a kibangin ah hong sim nung. Now to him Tuni-in eite sungah nasem, who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Ama vangliatna tawh kizui-in i ngetna le i ngaihsutna sangin a zah tampi a sem thei Pasian tungah, according to his power that is at work within us. Minthanna pawlpi sungah Khazih Jesu hangin a khang a khangin om tawntung ta hen. To him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. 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 Thank you. God bless you. Lungdam ei. Hallelujah. Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Sawt i sa na. Sawt zong in ah ken tawm khat hong gen lai ning in ah, a masa in ah Happy Zomi National Day. Happy Zomi National Day. A nuam Zomi Nam Ni. A nuam Zomi Nam Ni. Walamate a nuam Zomi Nam Ni. Walamate a nuam Zomi Nam Ni. Tuni 2025 Zomi Nam Ni a hong pai a kuamah peuh i biak Pasian in nopna, daihna, thupha hong pia ta hen. Kei hong thei lai teng hehpihna tawh khut hong lam sin vua leh. Mi tamin hong thei nawn lo na hih manun ah lungdam huai mahmah hi. Na vekpi un hong thei lai le uh cin a dah huai mahmah thu hi ding a. Ahi zongin ah tuni in ah tam lo khat in nong thei lai uh a, hong thei nai lote a dingin ah kei ka min Hau Suan Khai hi in ah, tu laitakin ah Tulsa, Oklahoma ah zi khat, tanu khat le tapa nih tawh ka om hi. Tua mah bangin ah nuntak nadingin ah key personnel ci-in ah staffing agency ah on-site manager ka sem a, tua kawm mah in ah gambel galtaite huh nadingin ah Rising Village Foundation ah zong board member khat ka hi hi. Bek tham loin ah a nungta Pasian nasepna ah Myanmar Zomi Tuiphum pawlpi ah zong a nungta Pasian nasem in ah ka kihel hi. A beisa kum 9, 2006 panin ah, 2009 panin ah 2016 ciang ka hih theih zahin Malaysia om Zomi gambel galtaite adingin ah mapangin ah ZAM ah hunbit palai a sem ka hi hi. Tua zawh kum 9 khit lian ciangin Topa lamhonsakna tawh tuni-in nang uh teng kong it kong ngaihna le i minam ka veina ka khualna in nei lo pipi mah, siam lo pipi mah, hun kicing nei lo pipi mah, nang uh teng omna Malaysia gam le lei ah nang uh teng tawh kimukhawm ding, nang uh teng tawh khat le khat tha kipiakhawm ding le nang uh teng i hamsatna teng khempeuh UNHCR ah hong gensak dingin ah hong pai ka hi hi. Zani in ah nitak nai 3 in ah hong paipihpa Pastor Eric le UNHCR panin ah Dr. Susila tawh nai 3 panin ah nai 5 sung sitset kong paina vai uh kigen in ah, hamsatna teng kigen in ah, mailam ah bang dan in ah semkhawm thei in ah mapang khawm thei ding cih zong kikupna tampi tak ka nei uh hi. Tua sung mah zong UNHCR panin ah amau hamsatna le gentheihna le sum le pai kicin lohnate hong gen kawm mah in ah, ei lam panin ah zong Ngah dinga kilawm, piak dinga kilawm, UN ngah nai lo tenah UN hong ngah theih nading le gamthumna tung dinga kilawm, tung thei nai lo tenah gamthumna tun theih nadinginah ka genkhawm uh a, ka kikumkhawm uh hi. Ka mankuan tak uh cianginah ka paipih pa, pastor panah bang hong sepsak thei ding ka hi vuam a cih tak cianginah UNHCR paninah tu tunga kumpi kilaihna hanginah gamthumna leng dingah kamciam piaksa khempeuh a manlang thei penpeninah hun khat cianginah hong lensak kik nadinginah tua hong na gensak un cinah thupi mahmah ka sa hi. Tua maninah tuni Zomi u le naute i maban a dinginah Pasian muangkhial kei ni. Pasian ap tawncing ni. Lampi khat a kikhak a leh lampi tampi a zah tampi a hong thei a nungta Pasian ahi hi. 2019 kuminah leitung gambup COVID-19 inah hong nawkinah Kawlgam sung bangah Zomite in a khatna bang i ngah zezen hi. Tua hun sunginah sihna, natna, buaina lianpi i phukha khin hi. COVID-19 vai hong veng nai lo pi mah inah Kawlgam sungah galkap mangte inah kumpi thuneihna suankhia ahih manin gam sungah buaina lianpi i tuak a, tuni dong mah tua ci om lai inah mailamah bang piang ding cih zong i thei kei hi. Hih vai lianpi nih nungzui-in virus tuamtuam zong hong keuhthuah in, tuate in khat le khat kilangbawlna, khat le khat kimawhsakna, khat le khat kizahpihna, khat le khat kinawlkhinna, khat le khat kimuanlahna, kigimneihna le kineumuhna, ki-engpauna, kithusim lohna, kithahna, kikapna ciang dong haksatna tuamtuam in hong buakkhuan hi. Hih bangah thuaksa lomtang i phutkhak kawmkalah tuni Zomi Nam Ni 2025 February kha 20 ni-inah Zomi Nam Ni dawn thei ding, muak thei dinginah husanna hu hong kawm i biak Topa tungah lungdamna i pia hi. Bek tham loinah tuni hih banginah ka din theih nadinginah hun hong pia Zomi Nam Ni committee le makai a kuamah peuh le mipi hong paikhawm kuamah peuh tungah zong lungdam kong ko hi. Tuni Zomi Nam Ni inah Late 33 a neu 12na tungtawninah Zomite thupha kong paih nuam hi. Tua lai-ah bang na ci hiam cihleh Topa Pasian ah a nei minam, ama luah ding a teel minamte thupha ngah ahi hi, ci hi. Ute naute, a taktakinah ei Zomite thupha deih nam, thupha hawmkhia nuam namte i hi hi. Topa thupha ci-inah thupha a kipaih tangtang minamte i hi hi. Tua mah bangin khat le khat i kimuh tak ciangin khat le khat kinohsetin kibansahin dam maw, Topa thupha i kicih mah bangin i kikhen ding tak ciangin zong kinohsetin kibansahin Topa thupha a kici tangtang Zomite i hi hi. Tuni Zomi Nam Ni inah Zomite thu nih kong zawn nuam hi. Khatna ah minam it ni, minam it ni. Zomi in ka piang, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding cih lungsim Zomi khempeuh in i neih ding ahi hi. Minam itna pen si le sa pana hong piang hi a, nisimin minam it ing ci-in awng awng se ta kei lehang, minam itna pen mikim lungsim sungah a om tawntung thu khat ahi hi. I si le i sa ahih maninah kikhek thei lo, kikhen thei lo hi. Tuni Zomi Nam Ni inah Hih banga i paikhop ngeingaina zong pen minam itna lahna khat zong ahi hi. Hun khat lai-in ah namdangte in ah Zomite ihmu hi, phong kei un kici hi. Tuni-in ah kong gen nop in minam vai-ah Zomite khang loin khang ma lo ding hi hang cih kong gen nuam hi. Minam vai-ah Zomite khangto in ah khangpil ding hi hang cih kong gen nuam hi. I hihna i minam itin khualin zun ding hi hang. I minam en zun, i minam en zumpih lo ding hi hang. I pan theih zah in ah i minam a dingin ah mapang ding hi hang. Tua bangin ah i mapanna ah khat le khat mapan dan kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin ah kihawmthawh, kimawhsak lo ding hi hang. Minam itna pen kumpi, party le biakna vai tawh gawmkhak ding zong hi lo hi. Minam itna pen kipawlna khatpeuh aituam neih ding zong hi lo hi. Minam pen khua khat tui khat vai zong hi lo hi. Beh khat phung khat vai zong hi lo hi. Bangkua khat vai zong hi lo hi. Tua ahih manin gam sung gam pua om Zomi khempeuh in takheh Zomi cih ding khuahun ahi hi. Zani in ah UNHCR ah ka pai uh tak ciangin ah Doctor Susila in ah bang hong gen hiam cih leh, Zomite na kipumkhat un, lawng khat aw khatin na ding un cih pen hong nak vaikhak mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite tu hun kipawlkhop hun, sepkhop hun ahi hi. Unau belkang kicuh bangin ei le ei kitawng leng kuan hong khen ding hiam? Ei le ei kiphuphu leng, ei le ei kipikpik leng, ei le ei kikapkap leng kuan hong khen ding ahi hiam? Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite namdangte khutzat in ah om nawn kei ni. A kitawng tham dingin ah Zomite tam nai lo hi hang. Tua ahih manin tuni 2025 Zomi Nam Ni in minam a bawl i biak Pasian in minam itna Zomi Nam Ni tungtawn in ah hong khangsak semsem ta hen. A tawpna le a nunung pen ah minam it ding bek tham lo in ah minampi lungsim nei ni. Minam itna pen minampi lungsim tawh phungvuh ding hi hang. Zomi na it nak leh Zomi mah na it pah ding hi lel hi. I minam i it zawh kei leh, i minam a dingin ah phattuamna i bawl zawh kei leh, i minam a dingin ah na i sep zawh kei leh, i minam a dingin ah a sem mite ko bawlin phin bawl lo ding hi hang. I minam siat nading le i minam sup nadingin ah kuamah gamta in ah na sem lo ding hi hang. Sanggam Mizote in ah, Mizo ka ni a, ka mel a tha a cih pen nampi lungsim a kiguangguang ahi hi. Tua ahih manin Zomite zong Zomi mah hoih hi, Zomi mah thupi hi, Zomi ka hi hi, ka kipak hi, ka angtang hi ci-in ah nampi lungsim nei ding hi hang. Ei le ei mah kipanpih in ah, ei le ei mah kipahtawi in ah, ei le ei mah tha kipia ding hi hang. Namdangte pimuhna, ei le ei ki-etneuna pen va-ak utong kineihna hi in ah saltang lungsim hi zaw thei hi. Tua ahih manin ah i hihna i minam zumpih lo ding hi hang. En pak lehang Chin State, Chin Pyine sungah Zomite mimal in ah a tam pen i hih lam i phawk ding ka deih hi. Bang hang hiam cih leh kiphatsak nading a kong gen ahi kei a, a tam pen i hih manin ah minampi lungsim nei-in thu khualin i pau i ham i icin namneute a huai zo tawntung dingin ah nampi lungsim i neih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin Zomite awkaih khat khawng lel tawh kikhenkhen hun hi nawn lo hi. Tua ahih manin Zomite hamphatna neucik ngah lel ding khawng tawh, panmun neucik ngah nading lel khawng tawh kikhenkhen hun hi nawn lo hi. I ngeina le i kampau namdangte deih theih dingin, zat theih dingin zuak siam ding hi hang. Zomite i tuntunna ah minam dangte tawh a kipawlkhawm thei, a semkhawm thei le a uaikim siam thei nampi lungsim a nei thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah thupha ngah minam i suah theih nadingin ah i minam i it kul a, i minam thupi i sak kul a, nampi lungsim nei-in mite i huaizawh, i vanzawh kul ahi hi. Tuni 2025 Zomi Nam Ni pen minam a bawl i biak Pasian in minam itna a khan semsemna le nampi lungsim i neihna le minam sungah kipumkhatna, sepkhop theihna, pumkhatna a suahna Zomi Nam Ni hong hisak ta hen. Zomite Topa Pasian, Topa Pasian a nei minam, thupha ngah minam ahi tawntung dingin ah i biak Topa'n thupha hong pia ta hen. Na vekpi un ah lungdam. Hello, hello, hello. I Pu Hau Khai, Zomi teng i dong ve i Pu Hau Khai khatvei khutbetna pia lai ni. Zomi ka hi, ka mel a hoih hi ci dih ni guai. Zomi ka hi, ka mel a hoih hi. Zomi ka hi, ka mel a hoih hi. I vekpi in khutbetna tawh kipsak dih ni ei leh. Midangte hoih in phatphat kei ni a la, Zomite hoihnate pulak khia ziahziah ta ni maw? Ina a ban zomang kiging dih ina Zomi Education Center Cheras le Zomi Education Center Sobangte hong kiging hen la, tuni ina thuzaksak ding pawlkhat zapak ni. Malaysia Zomite kihau mahmah ta ina mawtaw vive khawng tawh kipai pian. Ina mawtaw nambat ALW 3813 a nei i om kha hia? ALW 3813. Parking nading teng khak ina, parking ahih manin ah, na na kituahkhiatsak ding ahih manin mete. Parking na hih leh manlang takin ah na pai inla, mun dangah parking omna na na park in cih tua kigen kizasak nuam hang. Hih den in ah mangngilh pawlkhat om in ah, nek le dawn tawh kisai in ah tuni hong pai khempeuh gilkial lungleng khuangai dingin ah hong kideih lo ahih manin ah, duh zahzah nek theih dingin ah an le tui, hih tengah vaimim cim, buhcim, sanpiuh, aktui, voksa, aksa, kelsa, nek theih, Zovok cih khawng, Zovoksa cih khawng maw, nek theih namkim, hih tengah na paikhia leucin hih phei-ah kigual zihziah in ah hua nawl dong maw, na duh zahzah uh na ne ding, a lim thei pen ah hong kibawlsak in ah, nanci toto, bu toto, a sengcaw to cih khawng mate, tamphaya to cih khawng zong om in ah, hiah na pai unla na ne ziahziah vo. Hih in na gilkial ding uh le na lungleng khuangai a na ciah ding uh kideih lo in ah, gilvah le thuhoih thumanpha tampi tak tawh na ciah ding uh kideih ahih manin ah, na duh zahzah uh ne ding, sum hong nget zahzah uh na pia bek ding maw, a val pia thei lo ding. Hih in tua ciangin ah, hih tuni a kong silh hih puan pen online shopping Sennu Kota Damansara i theih dingin ah, Mungno, Tangmang Sian Mung i a unu Sennu in ah, hih palai teng, pasal teng le musician teng, media teng in ah sponsor hong pia ngiat ning in ah, hih in kum sim in ah na neih khat bekbek uh na silh det kei uh pen ka mit dong lua mahmah in ah, tutung a lamdang in ah hong puah nuam ing ci ahih manin ah, Sennu hih hi ei. Hih in ah amah pen nikten puansilh a namkim in ah zuak ngiat in ah, hih in a zuak bek hi lo in ah, mawk piak ngam sum ngam mawk ahi ve. Ei hi leng bang ci diam cih khawng mane. Hih in om in ah, Tua ciangin ah kum simin ah Zomi Nam Ni Khuadote ah sumtang mahmah tawh zong mangpang den ahih manin ah Sennu tungah zong nakpi takin lungdam. Tua ciang hua a nungah nikten puan silh, Zo puan, Zo khi, Zo tau, Zo khutbulh, tua ciang lukhu, puan khedap, a neng a tawng a hua a zuak thei tengin na zuak mawk hun ah, tua pen i deih bangbang en phei ding. Malaysia pen Zo puan, Zo nik khawng i ngeina puan le nikte haksa ahih manin ah i sanggamte in ah i neih loh phamawh dingin ah hong ngaihsutsak in ah, pualam ah i deih bangbang teng ding, la phei ziauziau ding, i deih dandan a sum hong nget zahzah uh pia hamtang ni. Tua ciangin ah tuibuk muamte le tuibuk cil a mawksiatte kizasak pak hang ei. Hia security te le hih i music i gam mite in mate hong pai dih in cin, den hong sam hi in ah ka va zuih leh hih a nam bang hiam cin, ka dik phei le tuibuk na hi mawk in ah, Zomite pen mawkmawk lo in ah i omna peuh ah in i ngeina teng kipua kawikawi mawk e. In tuibuk pen i muam leh i kam khawng hoih tak, i khuahang zong a nam cik lua mahmah in ah, PK beng na hai leu cin, tua ciang na mawksiat kei vo, cilsiat danin maw, in tuibuk cil khauh lua mahmah cin kicomplain khin ta. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, zuih pah dingin cei. Ai leh a ban zom in ah Zomi Education Center Cheras le Zomi Education Center Subangte a kizom in ah a muak ziahziah nei le ngeina lamteng nei ziahziah ding hi ei. Zomi Education Center te na sia luam, they are our future star te hi. Ina ban zom ina ZEC Sobangte khatvei. ZEC Sobangte khut beng a tamuak ziahziah leuleu ni le. Zomi ngeina lam hong lak ding Sobangte, ZEC Sobangte sam leuleu hi hang ei. Tuizum mangkang, kilbang hingkang, Zota khua sung, zilbang ling e, pianna ka gam, lei a pal sing e. Piangam lei le, i Zogam nuam, la ka nuahsan, sinung zel e, na liak man doi, ka lau lo lai e. I pu i pa satsa, i khua ma nuam e. A sunga nun nuam a, lamtang kai nuam e. Tu le ta kikim a, keng le sanpite tawh gualkhawm ma nuam e. Hei ka khuakhai mai ta ni. Gualsa no bang ka khuakhai mai ta ni. Hei ka gial mang lo lai e. Gualsa no bang ka gial mang lo lai e. I pu i pa sunsa tondan ma hoi e. Khankhua khau bang kizum tui banga luang thawn. Pi le pu nu le pa ni le gang kici uh kidaidatpi nei lo. Heya, heya, heya. Heya, heya, heya. Heya, heya, heya. Heya, hey. Nek ciat nuam pua ciat zang, pankhawm lahatna hi. Khankhua nunkhua zil la, nek kithah tua ve baw. Ei teng khawlkhawm a tuam om lo, a nuai ci peuh, u la peuh, lungsim ka dai, piang i ngei ngei e. Lungsim ka dai, piang i ngei ngei e. Suapi sanggam, lai lui zong, om i ngei ngei e. Ei teng khawlkhawm a tuam om lo, a nuai ci peuh, u la peuh, lungsim ka dai, piang i ngei ngei e. Lungsim ka dai, piang i ngei ngei e. Suapi sanggam, Ka thang e, ka Zogam sa. Tuizum zang tua, lumsuang nuai-ah tunsung pianpi laizom tawh khawl ding. Piangam lei pan nonnote, mun nuam ah bang lam khawm ve ni e. Pa bang tawi lei, gel siang lum bang namcin tui bang luang khawm ding a. Zata gil bang khanna dim, han lungciam lei Zogam nuam e. Mun min nuam Zogam, mun min nuam e. Ai mang siang, ma siang sa, Zogam lei e. Lungdam mahmah hang ei le. ZEC Zomi Education Center Subang pan hi in ah, a naupangte Topa in a mailamah hong zatsak semsem lai ta hen. Hi in tu-in ah, mangngilh khat om sai kik in ah maw, hi, om mangngilh hi kei ei. Hi in Malaysia ah Zomi Bup Crusade te khawng, tua ciangah zumvai khat peuhpeuh ah ei hih theih en bangmah hih zawhna kinei khol lo. Hi in zumvai le palik lai-ah, palik vaite, Zomi Bup Crusade, palik phalna, police permit hi ta leh, ZM panin ah palik lai khat peuhpeuh zong i deih tak ciangin ah, hi ta leh buaina khat peuh om leh a kizang den. Hi in ah mi tampi in ah i theih dingin ah Zomi Bup Crusade bang palik phalna om kei leh a kibawl thei lo ding hi in ah, ZM panin ah Zomi Bup Crusade a ding bang police permit kila den in ah, tua tengah ei tawh khut khat tawi khe khat khai mah bangin ah na a kisem den hih gam mite, i brother Chander a cih pa hi in ah, please come forward. Yeah. Khutbetna tawh pahtawina pia ni guai. Amah pen gam mite hi in ah kum tampi tak, ZM tawh khut kilen in ah sem. Tua ciangin ah amah tawh ka kitheihna pen den in ah i pu Hau Suan Khai, Sia Khai, Sia Khai tawh amah na kithei masa in ah palik vai khempeuh nidang a ZM tawh sawtpi na sem khawm in ah, hi in Sia Khai zong hehpihna tawh nong kahtoh nading mate. Kilen phot vo, he, tuna kimu lian hi. Lawm ngai online pana kingai kimute bang lian. Hi in ah kikim pian gai uh ngai mate. Hi in ah, hih, siapa pen Blackfield Special Branch panin ah a za lian mahmah khat hi in ah, hi in ah tu in ah amah hih tengah eite tawh hong omkhawm thei hi in ah, hih tengah Sia Khai tawh i vek ka thum vua kimu thei, dingkhawm thei. Amah bang pen Zomite hong mangngilh ngei lo ding hi in ah, Sia Khai in bang thei mahmah ding hi in ah, zukham pawlkhat in a khe khawng na na tuat tansak ngei lai ahi ve maw? In tua pen Zomi Nam Ni Khuado hi zenzen lo in ah, Crusade ah Pasian thu ngai phingpheng lak pan ah amah bang tangval Zomite in ah a khe a na tuat tansak ngei khat hi ei. Hi in ah tua ciangin ah, i pahtawi piakna in ah i ngeina Zodial Sia Khai in ah hong piaksak nadingin ah zahtak ni a lianpi tawh sam hi hang hi. En pia kei leng Kawl hi dan a, i lawmpa zong mimal hi zah mai-ah kuanman pia khol lo deih cia i cih mana i piak. Tua leh i lungdam mahmahna a musak ngiat hi hang ei. Bang hang hiam cih leh tua zah ci ni ei, lungdam ei. Hello, hello, lungdam ei, lungdam ei. Eite nuamtakin i om theih nadinga bitna lamah tavuan hong la i siate Topa in hong thupha hong piaksak ta hen. A leh a banzom in ah i ngaih ding thute i lawp hi a guai. Zin Mangpi thugenna i sak ding hang a, Zin Mangpite nupa hehpihna tawh amau stage tung hong kahtoh nadingin ah a sam pah hi hang ei. Pu Vum Za Nang le Pi San Kimte sam ni la, pahtawina dialte zong nong piaksak pah nadingin ah hong sam pah nuam hi ing ei. Lungdam mahmah, khat vei a ngaih mahmah in khut beng a tawmuak lai ni le. Kei bel thugen ding hi keng in ah, sila sawltak pak hi ngei maw. Hih tengah i siapa i nasepna a tom in ah ci-in ah tuate simsak dingin hong sawl ahih manin ah ken hehpih takin hong simsak ning ei leh. 1982 kum December kha in ah Burma Radio Chin Program ah lungdam bawl lasa. 1983 kum February kha in ah Tun Sung Khat Pan cih la dawng khat Lengtong Volume 1 ah sa. 1983 kum in Burma Navy lut. Burma Navy lut. 1984 kum in i Zo puankhoh a khui masa pen hi-in, hi ci-in ah Reverend Job Thawng No in Tin Jubilee laibu ah hong ciaptehsak. 1987 kum in Tun Sung Khat Pan Volume 1-na section player bawl. 1988 kum in E.K. Kim Ngin, Colonel Son Khua Vum, U Pau Do Nang, U Lian Ci, U Kam Lian Bawi, U Ngul Khan Dalte Yankin Restaurant ah nitak an vak. Deihna Bulpi cih kha ah 1995 kum in sang, 1975 kum in sangkah man veina nei. Tan sang a kah manin veina nei a cihna hi ei. Tan 10 kumpi sang hong ngetsak un cih bulphuh. 1988 kum in Party Council hong kiphiat mai gambup. 1989-te tan 10 sang hong ngah. Tonzang ah Mawata Okata Captain Ngiah Mawng zawnin Cikha sang Lawata, Lawital hi zaw ei. Lawital lian penpen tawh lopsak. Lawital lian in a otsak ziahziah vo. Lawital lian penpen tawh lopsak. Cikha tan 50,000 lungdam kohna Colonel Hla Min Caw, Chin State Chairman Hakha le department makai teng tungah vok khat tawh lungdam kohna nei. 1992 kumin Myanmar TV ah la dawng guk sa. 1993 kumin Chin State I tawh UNICEF laibu Facts for Life kici Zolai tawh teikhia. 1993 pan 94, tun sung khat pan volume nihna IC tawh khum. 1994 kumin Navy pan cidam le siangtho takin pension la. 1994 kum bul pawlin Japan gam pai. 1998 kumin Tedim zatopi ah blanket puanza 61 piakhia. 2002, How to be Born Again, Colonel H Kam Pum translation bu 1000, Kachinte ading printsak. 2005 kum bei kuante Japan gam pan Myanmar gamah ciah. 2006 ni 7, ni 8, 2006 July kha ni 8 ai dia sia. 2006 7, 8 gospel pai kawmin Suangsang le Lalta kikal mihing tha tawh jeep road hanciampih. 2009 kumin Vangteh Saizang kikal jeep road hanciampih. Jeep lam ding maw, jeep pai theihna lampi cihna hi ei. Tua kum mahin Tuithang Thalmual kikal hanciampih tun dektak. Tawmin sam. Phildung Tuithang gun le Thalmual kikal WF ten huhna a piak theih nading Hakha ah amau tawh meeting va nei-in suaikai. 2010 kum teh Khampat pan ka kawlkeu pak ei. Cikha tai 65 a gamla mawtaw lampi hanciampih. Tua teng hi ei. Tun i zinmangpipa apta ni leh lungdam mahmah ei. Nong mu na. I biakinn ding tawh khatvei a 77 veina i Zo minam ni hong muaksak cidamna hong pia i biak Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih nei guai. Hoi! Lungdam luang ei Topa, lungdam luang ei, biakpin tuking ni ei. Nuam mahmah le angtang mahmah ing ei. Zomite i om omna kithutuak mahmah hi hang. Topan nidang in ah i pu i pate khuakhat le khuakhat tualgal kithatamna panin ah Topan hong lamto in ah hih bangin ah i tuntunna ah hong bawl Pasian phat in ah amah tawh nuamsa kawm i hih manin ah tuni in ah hih tak kong tun theih nadingin sap nading hong vaihawm ZAM makaite ahi zongin ah hih banga i om theih nadingin ah no mimal khat ciat hanciamna ahi zongin kipawlna tuamtuamte le biakna sia makai teng tungah lungdam kong ko masa hi. Hih banga kong zin theih nadingin ah passport ka bawl khit ciangin ah ticket le visa teng laksak hi a, Sia Thang Sian Mung, Sia Mungpi tungah zong lungdamna ka ko sawnsawn hi. Ka khualzin loh sawt ahih manin gam pawpial ding zong ki-am ciaiciai in ah, tua kawmkal panin ah hih bangin ah hun hoih hun nuam hong ngahsak leh tutung diakdiak in ah, dena hih takah i Zomi le Zogam a dia na tampi a sem ZAM tawh mapang khawm ahi Pastor Sia Hau Khai ahi zongin lasa dinga tu laitaka kuama nial theih loh khangnote deih penpen Cin Boih le Salomi tawh kong kithuah lian uh ciangin ah zenna zong khauh pai mahmah in ah poster nong suah lian uh leh pawlkhat hong kipan pah hi. Tua pen Lai Siangtho ah i muhsa hi-in ah, galdona panin ah Saul le David hong ciah uh ciangin ah pahtawina a zak ciangin ah pawlkhat hong lunghimawh a i telsa ahi hi. Hih tawh kisai-in ah tua tungtawnate themcik khat kong pulak nuam a, mawhsakna pawlkhat man kilkel lo ahih manin ah, a diakdiakin ah hih gambuaina pen 2021 hong buai tak ciangin ah Kawl Kalaymyo ah gate kibawlin khangnote in tua a suksiatna ah vumnang JCB kizang hi kici mawkmawk a, ka JCB Kawlpi a Kalaymyo ah a om loh zawh tua laittakin kum 2 pha khin hi ci hong telsak nuam ing ei. Thei ta, bilane kham sa ta ni. Tua ciangin ah Pi Dawta tawh kisai-in ah hong it mahmah uh a, 2020 gambup election lai-in zong Pi Dawtate za ah 90 in ah vote hong pia uh a, a ki-it mahmahte ka hi sese uh a, tua hong kihazat manin ah Pi Dawta vai-ah hong kimawhsaknate zong bil nei khempeuh in ca ta un cin tak pan kong tangko hi. A pam ah khua Budimante zong hong it mahmah uh a, la bang hong phuah kei, a sawm a sim, mat le hehnamte a lakhia na hi hi ci-in lah a la hong phuahte ahi a, tua bek tham lo-in ah behpawi in bawl nadinga ka vok piak nangawn inn kihal khit teh om lai napi-in ah kuate na tuah mang hiam ci-in ah kap liangin hong thum uh a, vok no khat uh buai kei ni ei, i ki-itna mah khahsuah kei ni ci-in ah a khuazang mah un ah me vote hong piak manin ah ka neih sunsun tawh lungdam ko ngiat in ah vok khat tawh Budiman ah a nei ngei ka hi a, tuate kilehbulh a hong kithang gennate ahi zongin ah na khempeuhte a telsiam sang pai ka hi hi. Halleluiah. Den ah hih nong oksak uh a, hih zong puan khat ka nei ahi zongin ah silh ngam ding ka hiam ci-in ka lungngai a, ahi zong nong piak ka lungdam mahmah hi. Ka silh ngam nadingin ah kei pen tang tunga tang hing ci-in ah ka lungtang pen a khauh mahmah lam pawn kei le kei ka kingaihsun a, ka tangval no lai kum 17 ka phak in ah vompi ngaltang a thatpa ka hih manin zong kilawm mawh kei ning e ci-in lungdam takin ah hiah kong sang hi. Den in ah ZAM President pu in ah ka lawmnu min hong lo khial a, ka lawmnu pen Don San Kim hi in ah, San Kim in ah Sydney ciang a Sydney mi mai-a ding hi in ah, tua pen nam nih om a, a thettan Sydney le advocate Taya Lotdaw Sydney hi in ah, ei a dingin ah Kawlgam a ding a sang penpen ahi, a pualam a sem pawlkhatte in CDM lut lo pong a ci-in ah i thangsak a, amah a pualam a sem hi in ah, kitangsapna munmun in ah ka nih un pangkhawmin palik galkapte in ei mi a matte hong ko ciang ka theih sunsun a sawm a sim ah ka na tankhia uh a, ut lo pipi mah in ah thauvui thautang mai-ah ka dinpih tua Taya Lotdaw Sydney advocate nu tunga pa ka hi hi. In nunga lai hong kisuah ciangin ah ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, nungkha kong zin in ah, hiah cikmah kithei ngei lo Sia Sim Mangte kiang ka tung a, mangpi mangkang bangin hong bawl in ah, amau nek ngam lo, a lim nono hong pia, ngettaihte khawng sia na tha pin teng ci a, ka vak teh amau tanu khat le tapa khat nen bang phawksak hiam, tua lai kigelhte ka muh ciang bang hiam cih leh, a tanu ah hoih nun in ah, "Siapa, ken hong phawk nawn lo," ci se hi ve. Tua pen hong phawk lua na hi. A nek bangbang a pate thei lo nangawn a, singgah nangawn hong pia hi in ah, a kam in, "Hong phawk nawn lo, ken hong mangngilh ta," a ci a hong phawk lua na hi a. Tua lai gelhgelh pawlkhatte zong hong itna a siam lo bek hi a, hong phawk mahmahte a na hi uh hi, ci zong lungdam ka ko hi. Tu-in ah hih i Zomi Nam Ni cih hong piankhiat theih nadingin ah tamveipi tak mah meeting na nei uh a, a tuamtuam nidangin ah ei le ei ki-ukte, kuama kiangah saltang lo a ki-ukte hi hang a, ahi zongin ah India le Kawlgam British te in ah Kawlpau in ah necha tawlna ni a cihte in ah hong ukcip laitak un ah a kipek khiakhia, kipek khiakhia hang a, tua tungtawn a makai kiguanin tua makaite sung panin ah a diakdiakin ah Uamtu Mawng kici pen i minam sungah na madawk mahmah in vai khempeuh ah vaipuakna lai hi. Tuate ei Zomite adingin ah Tedim panin Captain Mang Tung Nung, tua ciangin ah Tuithang panin ah Pu Thang Za Kai cihte in ah pan na la mahmah uh a, na maidawk uh in ah maitang singhawng bel liang mah in ah All Chin kikupna khawng ah kihel tawntung ahih manin ah hih cianga suahtakna le minam kician khat, minam ni an i neih theihnate zong amaute hang ahi cih kong pulak masa nuam hi. A detail-in gen ni ci leng sun khatin nong sut zo lo ding hang a, khat le khat laigelh zia zong kibang lo. Tuni-a i program mahmah zong gelh tek leng kibang het lo ding ahih manin ah i lakna source pen a tamzaw pen Mawko in pana kong lakkhiat hi in ah, tua sungah bang om hiam cih leh 1918 kumin, 18 kumin Mimiu ah Chin National Education cih ahi zongin ah na kiphuankhia a, tua khit takteh kum 10 halta mah in ah February kha 20, 2018 ni mah in Zogam Chin State khanglam Mindat gam Hilzung khua ah Organization for Chin Hills Unity na phuankhia leuleu uh hi. Tua bangmah in ah February kha 20 ni in ah Zogam Chin State khanglam mah Kanpetlet ah Mangkang galkapte in ah meeting hong sam in ah tua sungah ei state panin ah ahi thei teng meeting va kah in ah tua takah thu nam kua thu va sung uh hi. Tua British galkapte in ah hong piak zawh loh tak ciangin ah tua sungah meeting kah a za simte in ah khut tum zial in ah kitomna bawl ciangin ah tua British te zong sawlam a tai uh in ah tua kum mah a sawt lo in ah 1940 kum May kha sungin ah Uamtu Mawng le a pawlte mi kua na man pah uh hi. Tua bang dan mah haksatna kiphu toto, kiphu toto in ah 1947 kum in ah Constitution, Parliament, Democracy tawh ki-uk hang a, ahi zongin ah 1948 January kha ni 4 ni in ah suahtakna i ngah tak ciangin ah ei mi sung panin zong bang le bang le thusung ding Parliament ah kiseh ni ci-in ah ei Chin State sung panin ah mi guk bangin ah Parliament ah thu na sung in ah bangbang ahi zongin ah ei minam pi i hih manin ah ei Chin State sung panin zong minam ni cih khat nei thei leng zangkhawm ding hoih lo ding hiam cih tua thusunna a hunhun in ah na nei zel uh a, tua man ah hih Mikang gamkekte hong khan ciangin ah Siante mahmah zong na beng uh a, hong taito in ah Sian nite tu laitaka Kali Kabaw panin ah ei gam Chin State hong beel in ah Falam gam a tun ciangin ah tua takah Siante zong ei Zomite kiangah refugee, Con Bik in a kem ahih manin ah refugee hong lut ngei uh na hi hi. I pu i pate tua bangin thu na khual uh ahih manin zong ei zong tun thu i khual mahmah kul ding hi cih hong kilangsak ahih manin ah i lungdam a. Tua kawmkal panin 1950 kum October kha ni 9 ni in ah Uamtu Mawngte mah makai in ah Chin Zia Council meeting hong nei uh a, Zomi Nam Ni khat neih dingin ah thukimna hong nei uh hi. Tua thukimna sungah a kankuat zong om in ah khanglam a i Zomi Mindat lamte in ah bangbang hi leh hih thusunna ah Captain Mang Tung Nung in ah bang hang hiam cih leh i meeting bawl simin a tamzaw pen February kha 20 ni ahih manin ah tua hoih ding hi ci-a thusun pen khanglamte mi nih in na kankuat uh a, bang hang hiam cih leh hih February sangin ah ko ka an lak uh pen zekai zel ahih manin ah December ahih kei leh January ci leng hoih lo ding hiam ci-in ah a na complain hangin ah a tamzawte le Captain Mang Tung Nung in ah hi lo hi, nidanga meeting i bawl sialsial in ah i zat ngei den ahih pen February kha 20 ni ahih manin ah tua ni mah kipsak heuh ni a cih ciangin ah tua ni kimang in ah 1951 February kha tua ni pen Zomi Nam Ni dingin ah na ciamteh uh a, 1951 February kha 20 ni-in ah a masa penpen Zomi Nam Ni Mindat khuapi ah na kinei hi cih tua ciang i hisak ding hi. Gen ni leng tam mahmah, tua kawmkal ah a ceih a ne, a kinialna uh, a kiselna uh tampi tak om hi. Zomite in ah tun ei Chin State aiawh in ah a diakdiakin ei telsiam dingin ah nupa zong kingai lua leng kikhen thei hi hang ei. Kingai lua leng kitawng thei hi hang ei. Ngai lua ahih cianga i picin loh, zincin uh a nei lo nupate pen khat in khat en le zong zawl mitteh ngai lua ahih manin a pammaih sa lua. A mit nangawn mite a ding a pammaih sa tua zong. Tua i Zomi dan zong i siam kei vanglak le maw guai. Kidotna piang hi. Nidang ko tua Captain Mang Tung nung i cih pen Colonel Khen Za Mung pano hi in ah ka khuavengte khat un ah Biahiangzang pai to. Ko ka behte uh Colonel Khen Za Mung a za lianpi om hi ci. India lamah khat in ah ko a Go Gin Lian zaw ci-in a na kilai ngei uh hi ve. Van zaw a ka pai lai. Zomi tawh kisai in ah 1987 kum in ah Zomi ZNC hong phuankhia Pu Go Gin kiangah ka hawk ngei a, thu tampi tak na ka ngei uh hi. 1990 kum gambup kitelna hong om leuleu ciangin ah ei lamin zong tua ZNC mah i zangsuk a, makaite hi loin tua i vote zon tak ciangin ah pawlkhatte in ah i Zomi ul tungsak nuam lua ahih manin ah no ZNC lut lote Zomi hi lo uh teh cih tawh Sizung i pai ciangin ah pawlkhatte in tangkel siktan bangin ah keng hong sa pah uh hi. Tua hi teh tua ka cihna bang hiam, i thukhualnate, i it dante siam ding hi hang ei guai. It lua kisa i siam kei leh nungak hel zong neh pah tuttut leng taisan un maw. Kei bang siam lo ka i cia zia na hiak hi ngei. Ahi hang Pasian hong piak vanglakte kei a dia hoih penpen piaksak hi. Hong telsiam ding piaksak hi. Topa min ka phat hi. Halleluiah. Tua hi-in ah i om omna ah ko Zomi i ung cia i om liuliu theih nadingin ah sianthona, tutna, khawlna omdan siamin ah i nasepna ah kuang i sawp liang citakin mite a sang siang zaw in nai lap lel ning e ci-in ah pai huathuat loin ah i pute tunman tungin amau ciah khit deuh ciangin ah i vante en kikin i om sitset a, i itna nasemte khat le khat kithutuakin i om leh mite in ah hihte kuate hiam hong ci ding a, Zomite hi hong ci ding uh hi. Khat le khat kikhaza in ah a tung masate in a tung nunungte simmawh bawlin mite lakah i maipuak zia kipan i sepna i bawlna i kilem kei a, i kiphin teptup leh mite in ah hihte kuaikuai pan a hong pai hi a, Kawlte hi inteh hong ci lel ding uh hi. Tua ahih manin ah i omna peuhpeuh ah citak takin ah na sem ding hang a, mailam i kalsuanna sungah Topa in ah hih ciang hong tunpih a diakdiakin ah ko a tai zo lo ci mai ni in ah, tai zo lo ka cihna sungah bang hang hiam cih leh kei Topa in ah hong koihna tel sitset ka hih manin ah, u Thaleng Japan ah zong kum 50 kam sungin ah refugee a kisiau thei lua hi. Ka u Doctor Kham in zong bang le bang le nong it leh i unau in ah omkhawm ni mun khat hong ci ngei a. Ahi zong Pasian in kei hong sapna pen Burma i gam, Zogam a dia kei hong sap ahih man, tel sitset ka hih manin ah kei a dingin ka nuntakna pen tun ni a kai hi ta hi, kum 60 cing ta hi. Ka dam sungin ah Zomi a pai zo lo, no hong zui zo lote a dingin ah ka sep theih khat le nih a om khak leh ci-in ah kei an a om kenkan ka hi a, note huhna le thungetna ka kisam hi. A diakdiakin ah khua kipawlna teng tawh na hun na ngah uh leh ka ciahman zong kimu in ah, kua kumpi, kua kumpi kah ta leh i khantoh theih nadingin ah na khua na tui uh, i khua i tuite vai holim leng cih zong ka lunggulh mahmah leh kei mundangah a mangkang mite lakah Topa hong sap hi lo-in ah, Zomi in ka piang, Zomi mah nungta ding le Zomite angvan dinga Topa hong teel ahih lam ka tel sitset manin ah i Zogam a dia kei a na piakhia ka hi hi. Tua ahih manin ah na thungetnate uh ah hong phawk unla, hih mite in bangbang gen ta leh ei tu laitaka Khet Mi Sakan pau tawh gen leng, zi ci za mian nu za hi. Kei tua hi lo in ah Topa hong koih dandan in ah a nungta ding cih ka ki-apna le Topa hong sapna i Zogam le Zomite a ding ahih manin zong 2008 kum in ah ZRDP ci-in ah Zogam Rural Development Program, Zogam Cilet Dita Phuanphiu hi ci-in ah, dena sungah siapa hong sim khit lo zong pawlkhat om lai in ah, 2015 kum in zong, hiah Sia Sim Mangte khua le Tuimui ah ka pute khua, ka nu Tuimui hi in ah, tan 8 ciang sangkah ka hih manin, Cikha la sangkah in ah, bang le bang le ci-in ah, Hlutdaw ah Tuimui le Cikha kikal mawtaw lampi ding budget ngetsak in ah, tua laitakin ah MP ahi Hlutdaw kusa le Sia Ne Pau kawpi ka pia, Sia Ne Pau in Cikha le mipite kiangah vum nang nget hi ei ci-in ah, tua in zong aman hoihtakin siangtak hong gensak hi. Tua bang dan mah i gelna tampite tam om to lai a, tua kikal ah i sep zong tampi om in ah, a diakdiak in ah hih i khanglamte tawh i vai pen thupi zong thupi mahmah in ah, nidang in ah Pasian tawh i kizopna a niam lai hiam a sang hiam ka tel nawn kei a, Pasian i theih tung lai in ah 1953 kum in ah ZBC kici, Chin State buppi thukimna tawh kiphuankhia. Ahi zong eimah in a nung i zui zo kei a, hun khat ciangin ah CBC ah hong suak hi. 1983 kum lengtong nambat 1 ka khum uh February kha in ah ka zo uh a, tua sung mah in ah Zangkung ah tua lai in ah Rangoon kici a, Burma Rangoon kici a, a tamzaw Chin Amyotha Ni, Zomi Nam Ni pen sangnaupang, college sangnaupangte makai a kibawl hi a, tua sanghuang sung kibawl laitakin ah lasa dingte in ah na min mai uh ah salai suang ding cih tak ciangin ah ken bang le bang le tun sung khat ka sak sawm pen pia nawn lo in ah, ahi zongin ah TS Gai in sihna kigo zo a, a lasak pihpih i sanggam ei sungte mah in ah chairman hong sem in a nong sang sep tak ciangin ah, tu in ah a lehciah langsa ding pen Salai Thang Sian Khai hi ci hong pulak ciangin ah, TS Gai a dente lasak ding ciang lasak man hong ding to in ah, kei den a chairman nu in ah Salai Thang Sian Khai hong cih pen dah mahmah ing. A khut in ah ကျွန်တော့်နာမည် ဆလိုင်း ခေါ်မိလို့ ကျွန်တော် ဝမ်းနည်းမိပါတယ်။ ကျွန်တော့်နာမည်က ဆလိုင်း မဟုတ်ပါဘူး။ ထန်ဆန်ခိုင်ပါ ci-in ah, hong pulak ciangin ah tua hun man nai pha lo in ah khangno vive teng a den a dataika, bangci a temlam cih khawng teng tawh ki-um ngeingai in ki-um in ah Rangoon Zangkung ah Zomi Nam Ni nuamtakin kibawl thei nawn pha lo hi. Hihte i etkak ciangin ah mailam ah tu laitakin ah ei mi teng bekbek hi ah campaign kul lo teng i om ciangin ah Zomi Nam Ni kici a, ahi zongin ah minam dangte khanglamte tawh All Chin ah i bawl leuleu ding ciangin ah bang haksatna om hiam cih leh tua lai-in zong, 88 kim mah in zong tua Rangoon University ah a kibawl ding ciangin ah siamsin teng hong makai zel, ahi hang tua sung pan zehphin nam zel in ah, hiah a nunga laigelhna ah ahi lo khat na gelh zel uh, a zing ciang kithum bawl zel cih bangin tua banga lu le hong sepna uh mun tampi tak a om ciangin ah a kipawlkhawm thei lopi teng a nunga gawng si ding nangawn i buaipih sangin ah ei a tek tawh bawl leng ci-in ah tun zong kuamah tawh kideidan lo in ah campaign kul lo ei tengin a bawlkhawm thei i hi hi. Lam khat leuleu panin ah 2016 panin ah kei, Kali Sipin Municipal ah Vice President kong sem a, tua sung Pasian hehpihna tawh kei sep ma semte in ah biakna biakinn kilam ciangin ah tax a na ngenngen hi a, kuaman lungdam hong kikoh khol lo hang, kei sep a kipan in ah biakinn peuhmah tax pek khat zong khiasak lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih a paisa sungah kitelkhialhna pen hih Zomi Nam Ni a bawlkhiat ma un ah tua Pu Thang Za Kai thusun pen ukpite ki-ukna bei henla, ei le ei ki-ukna ahi zongin ah cih a thusunna pen pawlkhatte in ah bang i muhna kibang lo in ah ukpite thuneihna a bei ni hi ci-in ah khutbeng zong om a, ahi zong i telsiam loh mahmah pen ka theihkhelh kei leh Tonzang khawng a mi masa biakna pawl, Khristian suak masa pawlte hawlkhiat i tuak loh ding pi a i tuakna pen ka zak kikkik ciangin ah Khristian i suak hangin tua tax piakna mai hi tuan lo ahi ve. Tua municipal ah ka lisi pen a kong sep tak ciang bang thu om hiam cih leh ei Zomi sung mah panin ah lungdam bawl ni ko bangbang ka ko zongah bangmah pia zo lo ding ci-in ah lungphona nei uh ahi ve. Hiah salaisen peuhmah pen sa a kigawh nak leh vok pan a tungsiah sa a kigawh nak leh a khawn tax piak kul ding cih pen tua salaisen tenah sa a kigawh nak leh a kigo peuhpeuh amau tungtawn a pia ding ci-a si pen ah amau thu, kum khat aitang a leisa uh ahi ve. Tua i takte i sihna nopna dahna hi ta leh i gawh khempeuhte tua si pente tawh kizom a i bawl kei leh ei pen a liau ding cih pen i theihsa ding ahi ve. Ai tu dong ciang mah kitel zo lo ahih cianga hih bang peuhmah ngei nam lo hi. Ko lungdam bawl a ka thak, ka vok go kuamah tawh kisai kei ci-in ah kitel khin lo ahih manin ah tua bangte hong ka na phuk a to a, ahi zongin ah tuate tuhun ciangin ah i telsiam ding zong thupi ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah tua bangin ah Sagaing sung bangah 2016 kum pawl in ah government huhna tawh tua laitakin ah ei mi bek hi lo ahih manin ah All Chin kipawl ciangin ah Chin Amyotha Ni hong piangin ah tua tak panin ah bang hiam cih leh tua sungah government in ah teng 100 le teng 50 a huh in ah pawlkhat ten ah hih bang hanga Zogam lasapa, Zogam it mahmah pa tua Chin kipawlna pai hiam cih zong dotna tampi tak om hi. Tua ciangin ah All Chin ah i bawl ciang zong a min tuam phat tawh hi nga, i tavuan neihna tawh, i mawhpuak neihna tawh i kipawl ciangin zong a min tuam phat tawh ding a, ahi zongin ah tu laitakin tua pan i suahtak theih nadingin ah Chin, Myanmar naingan, Chin pyine, Chin State sung panin ah i geelna a bat leh i matpungten sung mahmah ah Zomi cih identity a gelh nuamte, Zomi State a phut nuamte ahih manin ah ngaklah lo lo in ah, an zong i huante ngaklah lo leng min man lo in ah i gilna in ah i sungtholh thei hi. Ngaklah lo lo in ah step by step tawh kalsuan ding hang a, i vek a i khituah nak leh i biak Topa Pasian in hong mapaisak ding ahih manin ah mailam ah i vekin khituakin tuni mah bangin ah bangmah a kitawng la om sese lo Pasian maipha le i minam ni i zahtaknate etlawm taka i bawltoh theih nadingin ah i biak Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh dynamo le dynamite cih khat om hi. Dynamo i cih ciangin ah tua mawtawte zongin ah setvan khempeuh sungah dynamo kici om hi. A khawlcip kim lai a kipeisak ding, a si kim lai a nungtasak ding, a nasemsak ding, a kipeisak ding, na manpha tampi a sem thei ding, tuate sungah dynamo lo tawh kikalsuan thei lo a. Ahi zongin ah tua kong gen dynamite leuleu ciangin ah tua a kipei thei, a nungtate a susia ding a, a sattan ding, a bawlsia ding dynamite khat na om hi. Tua hi ciangin ah na nuntakna ah, kipawlna ah, khua kipawlna ah, i biakna ah tu laitakah na dinmun le na laigelh, na kampau, na luhek pen nang dynamo na hiam, dynamite na hiam cih a telsiam dingin ah mi khat khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. Siapa khutbetna tawh khatvei pahtawina pia lai ni. Denin ah kong gen mangngilh i siapa Esep 2010 kum in ah Tedim ah Pasian thu hong tun zawh kum 100 cin ah pawipi ah US gam pan hong pai Mikangte pen Kawlpi sak siah pai thei lo ahih manin ah siapa in ah buaina om het lo takin hong paipihna pawi hong kihelpih ahih manin ah naktakpi i lungdam mahmah hi. Khatvei khutbetna pia lai ni ei le. Hai le a ban zom in ah i cimta hi a guai. A hoih vive hi in ah tampi cian nawn lo maw? Den cian zong a hoihte in ah Pasian min phatna lasak nang nei ziahziah lai ding a tun. Zomi Christian Fellowship Kuta Damansara panin ah ngeina lam hong nei ding a, tua khit ciangin ah ZSM vai pulakna Reverend Dai Sim Mang in hong nei ding ahi. Tua ciangin a banzom in ah Reverend Peter Dal Khan Lian in ah hun hong la ding a, tua khit ciang a kigingkhol dingin ah body builder te zong hong hi ding hi ci. Tua teng a banzom in ah i samto ding a, a masa pen in ah Zomi Christian Fellowship Kuta Damansara te ngeina lam a sam hi pah ni. Thang lo lian lo, tung pan sam leng, nuai pan dawng, nuai pan sam leng, tung pan dawng leuleu. Mai maw ni nun, thang lo lian lo, mel a muh luangin, pupa lai kuang, khup lup lai hong e. Thang ho na tai, lian lo na tai, hau lum ta min, puang na bel lum la. Gam lai hai thei, min na muh ni un. Se a kim khen, dim diam vua ci e. Tua na pupa Cin Khup le Ngam Bawm, Pheiphung suan ma, ciang kisuan a, a nisim khol kha a cing ciang, Cin Khup in len mual khum dildial e. Cin Khup in len mual a khup ciang, Ngam Bawm lungzuang, sam bang zauna, lau kha zuang in thang bang ve lai e. Ai le ka nampite aw hong pai un, silkhuan thua bang kithuap khawm ve ni e. Pal bang in nam khawm ve ding melmate, sulai khuam bang do khawm ta ni. I gam hi lo hiam i bualna gam hi, bang hang khualzin khuapen bang a. Mite singsia bangin hong pang pai uh, i lai itna lo hiam aw ka nampite. Mite singsia bangin hong pang pai hi, na lai itna lo hiam aw ka nampite. Vanca khat phei phuk khatin kalsuan in mainawt ni i gam a ding. Khat le khat kilailat tuan liailiai ciat ni, kuamah kikhen thei ding hi kha. I gam hi lo hiam i puana gam hi, bang hang khualzin khuapem banga. Miten singsia bangin hong pampai uh, i lai ding na lo hiam aw ka nampite. Miten singsia bangin hong pampai hi, na lai ding na lo hiam aw ka nampite. Sawnpi suangta kicek tua mah bangin, kicek tua ding piang ni e tuni-in. Nang luan khi zong kei luan khi mah hi lo hiam, nunnuam sawl bang nei khawm ta ni. I gam hi lo hiam i puana gam hi, bang hang khualzin khuapem banga. Miten singsia bangin hong pampai uh, i lai ding na lo hiam aw ka nampite. Miten singsia bangin hong pampai hi, na lai ding na lo hiam aw ka nampite. Miten singsia bangin hong pampai hi, na lai ding na lo hiam aw ka nampite. Ka laisai, ka laisai, na sia lua. Zomi Christian Fellowship Kuta Damansara-te lungdam mahmah hi. A banzom in ah ZSM vai pulakna nei ding Reverend Dai Sim Mang, ZSM President, a sam pah hi hang. Vekpi-in khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Zomite i dam kim hiam? Tuni kei hong gen ding pen genvai hi in ah, Malaysia ah Zomite damdam in ah kitung in ah kitam semsem in ah i om ciangin ah, Malaysia luangphum nuntakna a bei, hanmual lam a zuan khawng i tam deuhdeuh ciangin ah, i makai masate in ah vai khat hong hawm in ah, genvai Zomi Social Welfare Malaysia ci-in ah hong phuankhia in ah, a tomin gen lehang ZSM kici hi. Luangpham nasepna hi in ah, 2009 kum in ah hong kiphuankhia hi. 2009 kum in ah hong kiphuat tak ciangin ah, i makaite in ah 2009 ma-a Zomi hong nusiasate hong kaihkhop uh ciangin ah, luang 44 pha hi. Nungkum 2024 kum in ah hong nusia luang 44 pha a, 2009 panin ah tukum 2025 ciang i sim ciangin ah kum 16 hong phato ta hi. Tua sung tengah ZSM genvai luangpham nasepna in ah luang 517 kipham khin ta hi. Tuni-a i bawl Zomi Nam Ni, nung deuh-a i bawl Khuado pawite, lungdam bawl nite, kumthak nite, nang le keimah bangin ah nuntakna a nuamzaw ding, a bitzaw gam a zuan, u le nau sanggam a nei, mailam saupi geelna a nei, i lawm i gual i it tampite, i nu i pate, i u i naute in ah sihna hanmual lam hong zotsanin, ZSM panin luangpham bekbek luang 517 bangin ah hong nusia khin cih pen tuni-in ah kong pulak nuam a, amaute zong ut lo pipi mah in ah sihna hanmual lam a zuan uh hi. Amaute in zong nang le keimah bangin ah maban a nei hi a, pawlkhatte bang a nu vak pen, a pa vak pen, a ziata a vak kim laite ahih ciangin ah i khitui tampi hong luangin ah dah hunte, kah hunte ah kong pai uh ciangin Zomite i nuntak ziate tampi tak kong mukhia uh a, ZSM kipawlna sungah makaite in zong hong lainat in ah note i thuakna, note i dahna kahnate ko makai vaihawmte in zong hong dahpih den, hong thuakpih den, hong kahpih den ka hihna uh tuni-in ah a thakin ah khatvei kong pulak nuam a, Roma lian 12 a neu 15na kibulphuh in ah a nuamte tawh na nuam khawm un, a dahte tawh na dah khawm un cih Lai Siangtho Pasian kammal kibulphuh hi. Tua hong suak nunung i version Lai Siangtho pen ahih leh a kapte tawh na kap khawm un ci beh lai hi. Tua mah bangin ah i lungdam ni, i birthday nite khawngah i makaite i phawk kha kei phial ahi zongin ah i dah ni, i thuak ni, i kah ni, i beidong nite ah i makaite lo in ah vaihawm ding haksa tampi om ahih manin ah tua bang hunte ah nong sap uh ciangin ah kote in ah manlang thei pen in ah hong delh in ah note i haksatnate hong thuakpih in, na dahnate uh, na kahnate uh hong thuakpih makaite ka hi uh a, tua bang mah in hih ZSM kipawlna hih sungah tampipi i kipawl manin ah Zomite luangzang a val a pham zote i hih manin a beisa hunte i kithutuahna, a beisa hunte i kilemna, i ki-itna, i kipawlkhop siamnate tu-in ah zong i mabante zomto a, hong pai lai ding i mabante ah, i hun le nite ah ei teng pangkhawm in a sem leng i mai-a om haksatna khempeuh a zo dingte i hihna zong tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah kum sim in ah 20 ta bekbek kidong hi hang. Pawlkhatte in ah pia nuam lo tantan in ah kum khat bang pen tangval a thahoih mawh lo, a thagol mawh lo khat, lawmte in ah lawm aw, genvai lut in, Malaysia si zenzen leng i luang hong kipham ding hi a cih leh, kei Malaysia si dinga pai hi keng ci-in ah tua zawh kha khat sungin ah hong si euau in ah a luang kipham veve hi. Ahi zongin ah thukhun kinei ahih manin ah luang pen hong kiphampih in ah zum kong mang kong vai teng hong kibuaipih a, ahi zong genvai a lut lo taktakte thukhun tawh kituak in ah sum bei teng kisik zo lo hi. Makaite sum bek hi lo a, mipi sum ahih manin thukhun tawh kizui in ah sep kul hi. Ahi zongin ah taisuk taitohna mawtaw sapte, zum kong mang kong vaite ahih leh genvai in ah i mipi sapi ahih manin ah i huhna hi hen ci-in ah mattan kiten hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah kum khat in ah 20 lawmlawm a pia zo lo ding Zomi om sam lo hi hang. Pia zo lo taktak ding na hih leh hong gensak un. Na lawmte ahi zong kua peuh hong gensak un, ko innkuan hong piaksak lo ding hi ung. Hong piaksak ding hi ung. 20 pia zo lo sitset ding i om leh hong gen un, hong piaksak lian ding. Ahi zongin ah a pia zo lo ding Zomite hong lamen sam lo hi. Awlmawh lo cih pen i thei lo hi. I mai-ah i tuah ding kuaman thei khol lo hi hang. Kum sim in ah genvai lut lo luang sawmsawm kipham den kei hi. Tua ahih manin ah ute naute, genvai pawlpi khempeuh ah, veng khempeuh ah, veng hausate tungah, khua makaite tungah ahi zongin ah hong kipuak khin hi. Amaute tungah na kan unla genvai hehpihna tawh hong na lut un. Tuni mahmah in ah zong huangpu ah kizuak in ah a lut nuamte tuni-in zong na lut un ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i mapankhopna ZSM ah a lut khempeuh in ah Zomite luang khat a kivui simin, luang khat i pham simin ah genvai a 20 tawh a lut khempeuh in si a gal den kei hi hang cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah 20 tawh na lut ziau pen Zomite hong nusia misi om nak leh nang zong si galte lakah a kihel den hi teh cih hong gen nuam ing. Guai, i mapankhopna thupi lua hi, khatvei khut beng ziazia dih ni. Pawlkhatte in ah makaite nek tum ding khawng ci pahpah hi. Makaite in sum kine tum lo hi. COVID-19 lai-in ah i sum cing lo, han man tam ahih manin ah makai teng Zoom pan meeting in ah 500 ta, 500 ta kigam hi ung. Tukum COVID ma in ah, COVID a bei siang ma in ah a kisap lai leh 1000 tang kici ding hi, kici lai hi ung. Hanmual ka pai uh ciangin ah zong ka mawtaw sap man uh kingen ngam lo hi ung. Makaite in zong tua bangin ah hong kipia ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh i sum kum bei lo ahih man hong cing kei kha leh ci-in ah ko Hanmual ah a tai tantante nangawn in zong ka lam sap ding uh a ngah hi peuhmah lo hi ung. Tua ahih manin ah mipite in zong vai khat peuhpeuh ah kitel siam ding hang a, makaite nek tum ding bangin ah tuat lawmlawm sam lo in ah, hih Genvai luangphamna ZSM ah 20 ta tawh kum sim in ah mapang ni. Hong nusiate i luangpham khawm ni. Hong nusiate maizumsak kei ni cih tuni-in ah Genvai ken tua teng zasak ing. Mimal kim Topa in ah khansauna thupha, cidamna thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei. Kei hun a man in ah minute 1 hong gupak ning ei. Dena i palikpa maw, Sia Hau Khai hun lai pek pan Sia Khuppi i president-te hun tu dongah, i vai khat peuhpeuh ah hong huh pa hi in ah, amah pen ei Zomite in pongsa khol lo dep in ah, a Zomi bup cialpi lai na na lai ek dan hi in maw. In ah guai a pon lo hangin ah a lungtang pen a thupi mahmah, milian mahmah khat ahihna zong thei ni. Mailam hun ah hih a kong gei khawng ah zong den khawng zong a pong lo lo khawng om fingfeng hi maw. A i khoihkhiat leh baih lo ding hi. Tua ahih manin ah a melin na en kei un. Tua khit ciangin ah, dena Sia Hau Khai tawh Sia Khuppi te in ah i zum pan, UN zum pan hong paipih mi nihte thugen pen zong UN panin ah tu laitak UN ah a lian penpen nu hi zen ei guai. Hi in ah hih a i president-te, Sia Hau Khaite, Sia Khuppite tawh lawmta bangin ah kithuah hi in ah, khat hong zui hih lai mun ah a tu pen zong a lian pen nihna hi pah hi. In ah Topa in ah Zomite thupha hong pia hi. I mabante zong limci hi. I makaite zahtak ni cih tua hong khup ing ei. Lungdam ei. Mipi khempeuh khut beng ziahziah ni ei. Ai, lungdam lua, lungdam lua. ZSM President Sia Sim Mang lungdam mahmah. A ban zom in ah Reverend Peter Dal Khan Lian amah a sam ding hi hang a, tua khit ciangin amah tawh kizom in ah Zomi body builder te zong sam suak ding hi hang. Amau teng kizom suak ding hi maw. Reverend Peter Dal Khan Lian khutbetna tawh i vekpi in khatvei muak ziahziah ni ei le. Khai le kei kong dinna ahih leh Zomite kikaihkhop sial in ah, tualpi khawng kizang thei lo ahih manin ah maw taw, hih i zat hawl bang hi leh, ko pawlpi bangin ah kum thakin ka zat sawm uh leh seh li suah seh khat in hong pia lecin zong zat ngap kei ngei ci-in ah kei bangin ah na nolh in maw. Tua ahih man hih bangin ah nuamta i tut hithiat theih nadingin ah pawi khat i bawl tak ciangin ah khualam danin ah tualpi khawng a bawl ni ziau ni cih hong kingah lo ahih takteh i sum pen khua kipawlna pan pawlpi ciat panin ah i pankhop hangin ah hong cing lo den ahih manin ah tuzah pua an kizuak zihziah, van kizuak zihziah, tuate lak panah i khon tawmtawmte khawng tawh a kidingto hi in ah i zumpi ZM in ah balance teng hong sik den ahihna tungtawnin ah tukum zong den ciangin ah, makaite in ah hong zaksak thei om le hong zaksak in cin maw. Hi in ah tukum zong ei a paikhawm teng peuhmah in ah pek khat pek nih tek, 10, 20, 50 pia theite in 50 pia in, 100 a pia theite in 100 pia in ah pangkhawm leng cih tua lunggulhna om in ah ken tua ang ngah zel ka hih manin ah maw. Hi in ah hun khat tak ciangin ah Zomite mai kikaihkhop khat ciang na hoih sem ngiat ding, gah hoih gah khia ding cih pen tua hun tak ciang ka din kal ding ngaklah mahmah ing. Ahi zongin a cing lo hi den kei a din bel hong nuam het lo maw. Hi inah tua ahih manin ah tutung pangkhawm lai ding hang a, tu laitak i gamah haksatna tampi tak kituak inah hih niai nuai i hih laitakin ei teng i tutkhop zihziah pen i gamdamna, i minam damna Topa in hisak ngiat ding cih pen lamen ngiat hi hang. Amen. Tua ahih manin ah ei a paikhawmte na zong 10, 20 tek thawhkhawm ding hang a, i makaite vaipuak a zang tuam ding inah tuni inah 20 a neite in 20, 50 a neite in 50 thawh inah tua pangkhawm ni cih ken i Topa Jesu min tawh hong muak nuam ing. Inah ushers-te sum dong dingin na kiging khol unla, Lai Siangtho mun khat sim ning. Late nambat 133, tang 1-na. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam? A pualamah online tungah social media bangbang a om phial zongin ah tuni ei a paikhawm teng inah ei teng i tutkhopna pen i gam, i minam, i lamet, i maban limcit nading hi ci-in ah ken na la ing. Tua ahih manin ah ei teng mahmah inah i tutkhop bek hi loin Pasian kammal inah ei teng i tutkhop tak ciangin ah sanggam bangin pumkhat suakin a kitutkhop zihziah tak ciang a gal pan a kikoko hi loin a tukhawm zihziah, a paikhawm zihziahte hangin ah i minam sungah i gam sungah thupha hong luang ding ci-in ah Lai Siangtho a at ngiat ahih manin ah i phal zah ciatciat, i sumbawmte lakhia ding hang a, mate, na sumbawmte uh na lakhia unla na phal zah ciat uh. Tuni inah hong challenge nuam ing. Na phal zah ciat uh na lakhia un. Makaite vaipuak a zang tuam ding inah 10, 20 tek bekbek lakhia lehang. Tuni bang dingah na tuat ding na hiam cih leh, hih pen i minam a dam nading hi, i gam a dam nading hi. Aktamang kuan kitutu a cih dan inah tuni en thupha i bawl kei peuhmah leh i minam maban limciat lo ding ahih manin ei a tukhawm teng peuhmah inah Topa, hih pen ka minam dam nading uh hong hisak in ci-in ah khaici i tuhna bangin ah ngaihsun inah na phal zah na khut ah na hum inla ken apna hong nei ding hing. Usher-te a mai hong pai unla apna hong nei ding hing. Topa, ka gam uh a dam nading, ka minam uh a dam nading, ka maban uh a dam nading, tuni in nang bek kong muang uh hi. Tu laitakin ah lamet bei tawpkhawk ka tuak laitak un ka gam vuah haksatna tawh kidimin gam nihna a omte, Delhi lam a omte, Thailand a omte, Malaysia a omte, mainawt thei lo, nungkik thei lo in ah ka om laitak uh hi. Tuni in sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh tak ciangin ah bangzah in a etlawm ahi hiam? Tua lai munah nop tawntungna thupha luang hi ci-in ah na kammal ka muh mah bangun, tuni Topa, ko teng tukhawmin hih lai munah kituahkhawm ung. Tuni in na maipha kong zonkhopna uh 2025 Zomi Nam Ni in ka gam hong damsak inla, ka minam hong damsak inla, a kimudahte, a ki-it lote, phukila nuamte sungah mawh kimaisakna, ki-itna, kilemna, daihna hong tungsak in ci-in ah ka Topa uh Jesu min tawh tuni in ah kong thum hi. Tu-in ah zong ka khut uh ah ka hum ciat uh Topa, ka gam dam nading uh, ka minam dam nading uh, ka mailam dam nading uh ci-in ah upna tawh pangkhawmin sungkhawmin ah biakpiakna hong lui ding hi ung. A namtui in hong sansak inla, ka gam ka lei uh a damna, lamkal laka mangthang ding mi tampi takte in ah ma kihongin ka lungtupna uh, ka tunna uh hong hisak ta in. Makaite vaipuak ka huhna uh a zantuamna hong hisak ta in. A piakhia mimal khat kim tungah gam le minam ading, khua le tui ading, cimawh meigong tagah daipamte adingin ah mapang zo den na tate ka suah nadingun ah na thupha tawh hong phungvuh ta in. Jesu Khazih min suangin na khutkuang muanhuai sungah apin thu kong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Lungdam mahmah hi, Sia Lian Bawi. I sumzatnate tawmcik an zasak sai ning inla, hih i hall sapna bekbek pen 42,000. I music kawm man pen 16,000 cih bang hi in ah, tua khit ciangin ah palik phalna cihte, 2000 val bang hi in ah, zindawnna lamsap a tuamtuam, nek neng bang neng tawh i tuah ciah a tawm pen 60,000 bang a bei hi mawk ahih manin ah, i vekpi in i pankhop ciangin ah naktakpi in ah hih dan a i pawite bawl zawh ahih manin ah, mah a pangkim mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A banzam in ah body builder te i mu nuam hia le? Sam ziahziah ni, khut beng a tam muak ni le. Sum zong tampipi na khiatsak vo le. Tang Pau, Pau Za Nawl, kong nambat 14 hi in ah, a khua Lezang khua hi in ah, a gihna kg 59 gik in ah, pi 5 le letmat 7 sang hi. Khut beng a pia ziahziah ni. Kong nambat kua, Lam Ngo Sian Muang, a khua Suangsang hi in ah, a gihna kg 55 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 4. Hai. Tang Lam Ngo Sian Muang, khut beng a pia ziahziah ni. A thumna, Tang Sian Mawi, kong nambat sagih, a khua Tuimang khua panin ah, a gihna kg 65 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 5 sang hi. Tang Sian Mawi, khut bengna tawh muak ziahziah ni. A lina, Pa Lam Tuan Kim, kong nambat 17. A khua Lailo khua panin ah, a gihna kg 61 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 4 sang hi. Amah pen tangvalte sangin ah a tha a hoih zawk hangin ah pa kon khat a tawi khin ta ahi hi. Pa Lam Tuan Kim, khut bengna pia ziahziah ni. Ngana, Joseph Khup Za Muan, kong nambat li, a khua Tungtuang khua panin ah, a gihna kg 70 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 6 pha hi. Tangval sitset lai hi. Khut bengna pia ziahziah ni. Gukna. Ko nambat 15, Tangkhupi. Khutbetna muak ziazia ni. Ama khua pen Tungzang khua pan hi in ah, a gihna kg 66 gik in ah, a sanna pen pi 5 le letmat 6 sang hi. Tangkhupi khatvei tawh khutbetna pia ziazia lai ni. Ko nambat 1, Pau Khan Mung No Lian. Khuangkung khua pan hi in ah, a gihna kg 66 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 5 sang hi. Tang Pau Khan Mung No Lian, khutbetna tawh muak ziazia ni. Tang Kap Biak Sang, kong nambat 11, a khua Tuimui khua pan hi in ah, a gihna kg 63 gik in ah, pi 5 le letmat 7 sang hi. Tangval kingkeng tha hoih mahmah khat hi. Tang Kap Biak Sang, khutbetna tawh muak ziazia lai ni. A giatna, Tang Tuang Sian, kong nambat 13, a khua pen Buangkung khua hi in ah, a gihna kg 65 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 7 sang hi. Tuang Sian, khutbetna pia ziazia lai ni, Tuang Sian a ding in ah. A tawpna penpen ah, Tang Pau Zam Lian, kong nambat 16 hi in ah, a khua pen Saizang khua pan hi. A gihna kg 60 gik in ah, a sanna pi 5 le letmat 6 hi. Tha hoih mahmah, Tang Pau Zam Lian, khutbetna tawh muak ziazia lai ni. Nasia lo, nasia lo, nasia lo. Sia Isaiah. Ok. Kei hong liah gaih veu cia. Ok, na sia mahmah ei. Zotangte, Zotang a kidem khempeuh pen 12 phaina ahi zongin tuni nih hong pai thei lo inah, tuni hong pai thei mi 10 lakah khat pen papi hi inah, a dang teng khempeuh tangval hi gai uh hi. Music thiamcik khat ngaihsak lai vo. Tua khit inah a kiging ding inah kong zak kholhsak nop unah Zomi Cup ah pahtawina ngah ding khua le khuate ahi zong inah kimawl mi khempeuh ahi zong inah tua nong na kiging kholhsak na ding unah hong gen nuam ung ei. Ok, ok. Nakpi takin ah lungdam. Thiamkhat a mai nehsak lai vo. Thiamcik, ok, tua ciang. Lungdam hang ei. Inah, i hunte paipah samsam ni inah, i muhsa mah bang inah, body builder i cih mah bang inah, tha hoih, pumpi hoih, kidemna khat hi inah, a tom kimcing inah gen ni hang inah, a thahoihna uh hong lakkhia maimai cih ciang inah i muhsak loh ding nakpi takin ah thupi hi. Bang hang hiam cih leh amau a ding inah a hun uh, a sum a pai uh, hih sem ding inah Malaysia pai hi lo napi in nasep kawm mah inah eite tawh a kibang mah a amau hih dan inah cidamna nasep hoih khat a na sem uh hi cih pen i phawksak ding zong kigen nuam hang. Bek tham lo inah tua hih thahoih amau i thadan a nei ci mai ni mane. Tuate pen WFF i cih, ei Asia sung bang a huam Malaysia gambup ciang bek hi lo. Tua dongah kidemna ding inah a kigingsa le hih ding inah a kithawi uh ahih man inah amaute khempeuh khatvei khutbetna tawh pahtawina pia ziahziah ni. Ok. Tua hi leh amau pen tuni kidemna a kipanpan hi lo inah tukha ni 10 ni Grace Hall, Sunway ah 12 a kidem khempeuh hong pai kim uh inah tua teng khempeuh kua thahoih pen, kua ama i a pumpi kilamzia man pen cihte a kipan inah tua lai-ah matpiakna kinei sitset khinta inah tuni inah top five a ngana ciang a tungte tua khit tak ciang inah top three a thumna ciang khatna nihna thumnate hong kizasak, hong kitangko khia ding hi. Amaute in zong thei nai lo ding ahih man inah lunglut huai mahmah hi. Inah min kong sam masaksak pen a mai-ah nong paitop nading uh body builder-te kiangah kong gen nuam hi. A masa inah kong nambat 15. Ok. Ok, lungdam. Tua kong teel masak dingah mi nga kong teel dinga. Tua khit tak ciang inah mi thum i teelto suak ding hi. A nihna ah Kong nambat 7, Sian Mawi. A thumna ah kong nambat 4, Joseph Khup Za Muan. A lina ah kong nambat 17, Lam Tuan Kim. Hi in ah, top five lakah a pa khat tuni a hanghang tawh, damlohna hang tawh hong kihel zo lo ahih manin ah tua i theihsiam ding cih hong gen nuam ing. Lungdam hi. Tu in ah mi thum bek kiteel ding ahih manin ah no teng li lak panin ah khat a min kong lawh penpen hong na nungkinsak kik un cih tua hong gen nuam ing. Ok. Kua dingin a i um ua le? Papi pen la tha hoih pen zel mawk a nungkinsak ding ci leng lah. Ok. Kong nambat 15 in ah na nungkinsak kik hen la, a dang teng in ah na na omsak suak un. In ah top three, kua in ah a khatna a mat tam pen hong ngah in, kua in a mat tam nihna, a mat tam thumna, amau teng thum panin ah teelkhia kik ding hi hang. Samkhia kik ding hi hang. A kiteel khinsa mat piakte i mat piaksa a om khin sitset hi in ah, kei pen hong tangko khia ka hi zaw hi. Amau ah a mat ngah zahte uh i tangko ma in ah, amaute mat hong piaksak, lam khat panin amaute lam hong hilhsak, hong makaihsak ahi, i Zomi sung mah panin ah i muan mahmah body builder lakah a masal, a madawk lam pawl, Nau Sing, hehpihna tawh hong ding hen la, a gei-ah Deih Mung zong hong ding hen aw, khutbetna tawh muak ngeingai ni. Na tutsak kik un. Amau pen tua i muh thahoih mahmahte a dingin ah, Malaysia lian a dingin ah mi masa ci leng kikhial lo ding a, amaute hangin ah zong lungdam hi hang cih tua kigen kawm nuam hi hang. Tua khit tak ciang hih tuni a hong kihel teng bek tham lo, tua i meihset ahi a makai Nau Singte, Deih Mungte a kipanin ah a lawmte uh pawlkhat pen den a i gen ahi WFF i cih ei Asia huam in ah kidemna, thahoih kidemna sungah tukum ai-awh in ei mi, mi thum hong kidem ding uh hi. Nakpi takin ah lungdam huai hi. I Zomi hong tawisang, hong lamsang, mi lakah angtanpih, gual tungtuakna le mite neu et nading ahi het loh hangin ah kipaktak le i angtangtak nading, angtangtak in ah i pau pheupheu ngam nadingin ah amaute zong lam khat panin ah a madawk ahih manun nakpi takin ah lungdam hi hang cih gen beh nuam hi hang. Khai le a masa in ah i gen ma in ah thu themcik khat dong ni mah le. Idea. Bang hang i zahta thahoih? Ken zong no dan deih mahmah, ahi nang ken ngah zo nai lo. Tua i cak ciang a hiah, tua ka gei a ka zom a ding lian pen kikim sitset pian lele mah de. Hoih, kei bang hoih zaw pian cih dan hi sam lo. Ahi na, papi hi amah pen. Ina, Pa Kim, ka theihkhial kei leh 2016 Zotang ah zong winner a ngah ngei hi. Ina, bang hang hih zahtakin ah na tha hoih? Tua khit tak ciangin ah nang bang dan a hun pia? Na zite awlmawh lo liang a gym paipai maw? Ahih kei leh bang dan in ah na hun khawng manage in ah bang ci nei a? Masa bel ukna hang bek mah hi maw? Na sem khit ciang a kimawl ci bel, siang gen leng bel baih kei, ei ang i ukna le hih dan i ukna hangin ah Pasian in ah haksa ta le hih ciang gualzawhpih hi ci gen nuam ing, Pasian hang bek hi. Ken zong Pasian muang hi veng, ken lang tha ka neih tuan lohpi. Ok, lungdam. Cihnopna kiniamkhiat mahmah. Citak ka sak dan a maih tawi kawm nangawn a, a kawng sawn pen khia lo hi vaw. Thupi lua. Hih dan tha na nei bel lamdang kei ei, Pa Kim, lungdam. Ok, hiah Tuang, Joseph Tuang. Ina, nang ei le hih dan tha nei nadingin ah sum le pai ahi zong, nasep kawm ahi zong, bang dan in ah na hun pia, bang dan in ah kimawl cih themcik nong hawmsawn thei dia? Nasep man khit ciang bel hun nei sunsun, nai lang ahi zong maw, nai khat ta ci dan hun pia. Tua lo bel gym ah hun pia ing. Inn ah kimawl lo. Ni khat a nai lang nai khat ta hun pia den, nasep man ciang. Na nasep pen nai bangzah sung? Nai 13 sung na sem. Ina, Inn a tun cianga nai 1, nai langta kimawl lai. Wow, khutbetna pia ni ei. Na sia lua. Thupi mahmah ci ei Joseph. Na kum bel hong dong dah ning, nungakte nuam lua kha leh. Hiah a tawpna Sian Mawi mate. Ina, Sian Mawi pen a gihna kg 65 a gik ina, pi 5 le letmat 5 sang ina, tua hi leh, hih kidan kimawlna, hih dan tha na neih theih nadinga, ci ni. Duhduh deihdeih ne maw, duhduh lunggulh bangbang vik ziauziau, dawn ziauziau maw, ahi zong e. Koi dana nang le nang discipline, sikan zui na hia? Nek le dawn lam bel aksa le aktui pian e. Duh zaza ne kingah kei. Tawmta, tawmta ne. Gilkial pian tai cih ciang. Ihmut bel a dih ka pen, ihmut cim. Lungdam ei. Ina, hih dan dena hua ni 10 ni, tu kha ni 10 ni zong tampi kigen ina. A siate in zong hong gen uh tak ciang ina, tua amau i a mat kipiak dan themcik khat hong gen suak vet ning ina. Hih a bansa uh, a awmsa uh, tua khit tak ciang a pangah hih a cialto, kei a dan a cialto cihte pawl a kipan, a khe uh a kipan a kawng lam a vek ina, a tung a nuai a kituahna, a sa uh, a liangko uh, a sal uh ciang koi dan ina bawk cihte a kipan a vek a kian hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, tua i dot ihmut cim lo, an nek uh man lo, sathau tam ne lua, duh zahzah, a tat zahzah hen cihte pawl hi leh pen hih ziah nei lo ding uh. Ina, nakpi takin a lungna khat vei khutbetna pia ni, amau teng bel a nung vuam teng zong hih dan tha hoih mahmah a neih theih nading vua hun tampi tak pia, sum tampi tak bei, nasep khit tak ciangin ah giming tawling ci lo. Tua khit tak ciangin ah Zomite minam dangte lakah hong tawisang dingte hi lai uh hi. Lungdam hi hang ei. Ina, hong ciakciak nawn kei ning ina, a tawpna pai ta ni ina. Mat tam penpen ahi. A mat ngahzah hong gen ning ina, nambat, sorry, mat ngahzah pen 49 ngah ina, a sanna pi 5 le letmat 5 sang ina. A gihna pen kg 65 gik ina, a khamkhua pen Tuimang. Ok, Sian Mawi, kawng nambat 7, khutbetna tawh pia ni. Ok, amah pen a tam penpen, a mai chem khat hong nehsak o Sian Mawi. Lungdam, tua ciang. Ok, amah pen winner. Winner dingah na khutbetna om ngaih kei sam e. Hey. Ok, come on. Tua ciangin ah, second runner up a thumna, mat tam thumna hong tangko ning ina, a ngahzah mat pen 44 ngah ina. A sanna pi 5 le letmat, ka zuau, pi 6 le, ci bel om kei mate. Pi 5 le letmat 6 sang ina, a gihna kg 44 gik ina. A khua pen, papiten thei inte ci pang. A khua pen Tung Tuang hi ina. Kawng nambat 4, Joseph Khup Zam Muan. Ok, amah pen a mat tam thumna hi ina. Pa Kim, nang zong a mai-ah hong neh pheisak inla pa. Ci pahpah ni ina, Lam Tuan Kim, kawng nambat 17, Lailo khua pan ina, kg 61 gik ina, a sanna pi 5 le letmat 3 hi ina, ama i mat ngahzah pen mat 48 tawh a nihna hong ngah hi. Tun na position uh themcik khat hong laih pak ning. Sian Mawi, nang hih lam pai o, Sian Mawi. Ok. Tun a mat pahtawinate hong piaksak ding ina, amaute i lam a hilh mate mat a piaksak i mipihte mah sam ni ina, Nausing, Deihmung, ahi zong ina James, noteng, James Sanga, noteng zong nong paito pah nading un ah hong sam nuam ing ei. Khutbetna pia ni. Ok. Ina, dena a tel ciang lo om kha lehang, hih lamah puankang silh kei cia a pha dektak pen Nausing hi ina, a nihna ah kei tan tawh a kikim lian Deihmung kici ina, hiah kei sang themkhat tom zaw deuh James Sanga, ka khuapihte hi. Ina, ya, siamahte zong ready tai man ina, hong sam ning ina, kong sap penpente na pahtawina nong sangsak nading uh, tua lote hih lam pangah themkhat nong omsak nading uh mate. Ana thum vua hih lamah hong om vua, sorry, sorry ina. Okay, ina a thumna second runner up hong ngah ahi, kong nambat 4 Tang Khup Za Muan. Sorry, Joseph Khup Za Muan, Tungtuang khua pan ina, James Sanga ina pahtawina hong piaksak nading ina, second runner up, a thumna. A thumna, yeah. Okay. Khutbetna pia ziahziah lai ni. Khatvei tawh khutbetna pia lai ni, khutbetna pia lai ni, khutbeng ziahziah lai ni. Hei, hei, hei. Okay, lungdam hi. A nihna first runner up hong ngah ahi Lailo khuami Pa Lam Tuan Kim, kong nambat 17 su hong piaksak ding ina, Deihmung. Deihmung ina pahtawina hong piaksak ding hi. Khutbetna ngaihtak ina pia ziahziah lai ni. Tuni-a a kipiak uh pahtawinate khempeuh zong amau i vaihawm siamna le amau le amau kisupportna tawh kipia uh ahih manin ah nakpi takin thupi hi cih zong gen nuam hi hang ei. Tawpna penpen ah 2025 Zomi Nam Ni muakna in ah Zomi bodybuilder kidemna ah winner, winner, winner hong ngah hi. Tang Sian Mawi, kong nambat 7, Tuimang khuami. A ngahzah nambat 49, mat tam pen tawh ngah Sian Mawi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Pahtawina hong piaksak Nausing ahi a leh zong WFF 2023-24 te ah first runner up te mi gamdang mi zatamte lai-ah zong pahtawina sangpipi hong tawi ngei khin Nausing hi. Khutbetna tawh pia ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah amau teng khempeuh group man ka kizaih nuam uh mipi teng tawh ci ahih manin ah cameraman te hong kahto unla, tua khit tak ciangin ah bodybuilder te i hun a mansak hi ding hi hang. Okay. One. One, two, three. Khatvei lai. Okay. Tua a tawpna maw, hih lam ngah, hih lam ngah vo, mipite background ding ci ei. Mipite background ding. Okay. Okay, okay. One, two, three. Kina bo. Okay. Nauso, nauso. Nungkin, nungkin, nungkin. Tua khit tak ciangin ah Zomi Nam Ni muakna Zomi Cup pahtawina nei to suak ding ahih manin ah, kimawl siamte khempeuh na ready sak un cih gen nuam hi hang. So, na kigual sai pah vo hia. Okay. Sia Khupi hong kahto pah khen la, hehpihna tawh a cian lai ka mangngilh. Sorry, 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 my bad. Sia Khupi in ah medal hong piakto sak samsam pak ding hi. Khutbetna pia lai ni, music. Okay. A kidem khempeuh a dingin ah medal khat ta. Sia Khupi zong mat pia lakah pa hi. Okay, khutbetna pia lai ni. Okay, Sia Khupi tungah zong nakpi takin ah lungdam. Bodybuilder te zong nakpi takin ah lungdam ei, ei hun hi ciang hi tai leh. Khutbetna pia ngeingai ni ei, mipite in, body builder, Zomi body builder. 2025 nakpi takin lungdam hi hang ei. Okay, a zom ah, bawlung Zomi Cup, Zomi Nam Ni muakna Zomi Cup tuk pen kimawlna ah pahtawina ngahte hong zomto suak vet ding hi. Pahtawina hong piaksak dingin ah, a lina, kum dangin ah i zat ngei lo ahi, a lina ngahte zong tu kumin ah pahtawina kipia in ah, Zomi Cup Committee ah President lutangpihna i koih, thudotpihna i koih Pa Pan Khai pahtawina piaksak dingin ah i sehsa hi napi in ah, damlohna zato lamah appointment neih tawh kituak ahih man hong pai thei lo ahih manin ah amah zong i phawkna i gen nuam a, ama tangin ah hih lai-ah Zo advisor, ZAM Zo Zum panin ah advisor Pastor Peter Lian Bawi in ah hong piaksak leh. In ah, a lina ngah hi. Haupi FC te a banbanin ah hong kiguan unla, a om thei zahzah. Makai David Thang ahi zongin ah, KT Thang te ahi zongin ah, Haupi, hua lamah hong pai ta uh ei, khutbetna pia ni ei. Haupi, Haupi FC te in ah 2025 Zomi Cup muakna tuk pen kimawlna ah group panin ah hong kimawl toto, hong kimawl toto in ah tampi tak. In ah hong kimawl toto in ah. Hong kimawl toto, hong kimawl toto, group a bang lelh nei lo. In ah, quarter knockout teng tung to in ah, tua khit tak ciangin ah semi final dong tung in ah, nakpi takin hanciam uh in ah, nasia mahmah hi. A makaite le a support te, khuahausate, sport committee te zong thupi in ah kithutuak thei mahmah uh in ah, muhnop thei mahmah hi. In ah kum sim, kum sim in ah a tamzaw hong kihel den in ah, Haupi FC te zong Zomi Nam Ni muakna ah ma hong pang dente manin nakpi takin ah lungdam hi hang cih zong gen nuam hi hang, gen nuam hi hang. Banah a na kiginsak khol dingin ah a thumna ngah hi Tungzang FC te na kiginsak hen la, pahtawina hong piaksak in ah i zin mangpi ahi Pu Vung Za Nang in ah pahtawina te hong piaksak ding na kiginsak hen cih gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah group man khat vei zah in ah Haupi FC te in ah a nuai lamah mun hong na laksak kik ding uh hi. Tuni a a awh uh medal khempeuh pen USA leitang a om ahi Tang Mangpi in ah hong sponsor sak ahih manin ah ama tungah zong hih lai mun panin ah khatvei lungdamna thu tangko kik nuam le gen kik nuam hi hang. Haupi FC in khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai ni. Ok, a thumna ah a ban zom ni in ah Tungzang FC panin ah makai Pa Sum Liante zongin ah Jacob Khaite na omna pan ah hong paito un la, pahtawina hong piaksak ding Pu Vum Za Nang zong zahtakna lianpi tawh stage tungah mun hong lah ding kong sam nuam uh hi. Tungzang FC player a om thei zahzah ahi zongin ah player teng khempeuh aitang in ah a sang thei ding i om leh zong hong pai un hi. Jacob Khai hong pai ta hi. Na lawmte hong pai ngeingai vo. Ok. Tungzang FC khutbetna tawh muak ziahziah lai ni. Amau bang pen group panin ah bang lelh ding, kah ding sangin ah kiat ding tamzaw ci-in ah a makaipa bang un ah, Pa Sum Muan bang hong, Sum Lian bang hong dongdong in ah, ahi zongin ah tha hong san uh, hong hatto kik in ah, hong kahto kik in ah, a thumna ciang bang tung zen uh hi. Nasia mahmah in ah kimawl dante zong hat thei mahmah uh in ah thupi mahmah uh hi. Tungzang FC khatvei tawh khutbetna pia lai ni. Bek tham lo in ah, den tak ciangin ah mimal pahtawina a sang dingte zong stage tawh kinai theithei in ah na na omsak un ci zong ken hong zasak nuam lai ung ei. Tua khit tak ciangin ah a nihna pahtawina hong sang ding ahi Zozang FC panin ah na kigin kholhsak unla, pahtawina hong piaksak dingin ah 2025 Zomi Nam Ni committee lutangpi ahi Sia Pau Muan in ah pahtawina hong piaksak nadingin ah na kigin kholhsak nading gen nuam ung. Ok. Khutbetna pia ni ei Tungzang. Lungdam mahmah hi. Zosang bek hi lo in ah Zomi Nam Ni pahtawina, Zomi Nam Ni muakin ah nong pai kawm zo nakpi tak lungdam hi hang ei. Pahtawina hong piaksak Zin Mangpi, Pu Vum nang tungah zong lungdam hi hang cih gen nuam hang. Lungdam ei Tungzang FC. Ok, a banah Zozang FC te pahtawina hong piaksak dingin ah Sia Pau Muan sam ding a, Zozang FC te zong na stand by unla, na lawmte a man ciangin ah nong kahto nading uh kigen nuam hi hang. Tua zawh tak ciangin ah Vangteh FC te zong makaite in ah na mite na kaikhawm unla, a nai theithei ah nong na omsak nading uh kigen nuam hi hang. Ok. 2025 Zomi Nam Ni muakna tukpeng kimawlna ah a nihna first runner up hong ngah hi Zozang FC. Khutbetna tawh muak ziahziah ni Zozang. Zozang FC. Koi lam pan hong suakkhia ding na uh hiam o? Ok, hua lam nawn hong paipai ta uh ei. Zozangte, khutbetna pia ni ei, Zozang FC. Sia Mungpi khutbeng ziahziah lai o. Ok, khutbetna pia ziahziah ni, Zozang FC zong. Hong kimawl, hong kimawl, hong kimawl un ah group panin ah New Dalkhai bekbek hong lel in ah, final ah Vangteh bek hong lel in ah, goal puai tampi a kimawl lak uh ah puai nih bek lel uh hi. Nasia thei mahmah in ah kimawlte zong a ci uh ngo khiukheu in ah muhnop thei mahmah, tangzang thei mahmah uh hi. Ok, Zozang FC te khatvei khutbetna pia lai ni. Khua 25, team 26 lak panin ah a nihna hong ngah Zozangte hi uh hi. Khutbeng lai ve vua. Nasia lua hi. A khua hausate uh a kipanin ah a kithutuak dante uh le a kisupport dante uh nasia mahmah in ah kidelh tangtang, kiuap tangtang, tha kipia tangtang in ah nakpi takin ah kipanpih in etteh huai mahmah, bawlung tukpeng kimawlte ahi uh hi. Tua khit a zom ah 2025 Zomi Cup ah champion hong ngah Vangteh FC pahtawina hong piaksak dingin ah special guest ahi USA Oklahoma pan a hong pai hi ZAM Palai Lui Pu Hau Suan Khai in ah pahtawina hong piaksak ding hi cih zong i gen khol nuam hi hang. A tawpna penpen champion-te mimal in ah pahtawina i piak ma deuh in ah khat hong guang ning in ah mimal a pahtawina masak zaw ni in ah tua zong Pu Hau Khai mah in ah hong piaksak nading i gen nuam hi hang. Zozang FC a ding khatvei khutbeng ziahziah ni ei. Khutbetna pia ziahziah lai ni, lungdam hi. Kimawl Zomite kipumkhatna tha hong piana hong thakhauhsak bek tham lo in ah i minam ni hong pahtawi na hih man un ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih Zozang FC, Zozang khua kipawlnate hi taleh lungdam mahmahna thu kong gen nuam uh hi. Tua khit ah mimal siamna ngah pahtawinate i sam ding a, a ngah ding a hong pai peuhmah in ah stage tawh kinai theithei ah nong na omsak nading uh kong zasak nuam uh hi. Zozang FC te a dingin ah 2025 a tawpna na khutbet nading ahih manin khatvei pek khutbeng ziahziah lai ding uh. Khutbeng ziahziah. Ok. Tuna mimal pahtawinate i pia ding a, pahtawina piaksak dingin a special guest ahi Pu Hau Suan Khai in a pahtawina piaksak dingin i gen nuam hi. Ok. 2025 Zomi Nam Ni muakna tuk peng kibawlna ah team 20 le team guk hi in a, khua 25 hi in, Mualbemte A le B hong kihel uh hi. A kimawl puai bekbek uh pen puai 60 val bang kimawl uh in a, tua lakah goal 300 val bang kikhum zihziah uh hi. Tua teng a kimawl mi team khat panin a 15 pan a tungsiah bang om in a, tua teng khempeuh panin a a siam vive hi napi in kihaih toto. Committee te hi ta leh makai lamte in a a siam pen ding ki-en toto in a teel ding haksa mahmah hi. Ahi zongin a i teelkhiat loh lah phamawh ahih manin a siam pen pahtawina mimalte kong sam ding hi. A khatna ah kungpang siam penpen hong ngah ahi Golden Glove Cin Sian Sang, Vangteh FC panin a pahtawina sang dingin a stage tung nong kahto nadingin a kong sam nuam hi. Cin Sian Sang. Ok. Hih lam pan hong suakta uh ei, khutbetna pia ni, Cin Sian Sang. Lungdampi mahmah hi hang, Vangteh FC panin a kungpang siam pen pahtawina ahi hi. A zom ah Takthang Nun Muan, Vangteh FC mah panin a nungdal hoih pen best defender hong ngah ahih manin a Takthang Nun Muan. Amah pai thei kei leh ama tang nen hong sangsak thei ding a om ding hiam? Vangteh lam panin a team makai dongdalte zongin a khatpeuh in hong sangsak sai nading un a. Ok, Vangteh makai pang taito cekcek ei. A hang pen hih best defender a ngahpa pen Singapore panin a hong kimawl phei ahih manin a hong pai thei lo, hong kihel thei lo suak hi. Oh, sorry, sorry, sorry. A man pok in. Ya, ya, ya. Ken thei kiang ai ngei. A man pok in ci, a pahtawina pen, a trophy pen na ciahpih khin, Singapore tung khin. Ok. A thumna, a zom ah best midfielder, a lai kimawl siam, bawlung hawm siam penpen Tungzang FC panin a Jacob Khai, Tang Tung Sian Khai. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Wah, taklam kiu panin hong suakto hi. A mai tang leklek lai hi. Khutbetna pia lai ni. Tang Tung Sian Khai pen kum 20 plus khawng hi panin a khangno mahmah in a, kimawl zong siam mahmah in a, a mel zong. Khutbetna pia ni, Jacob Khai. A mai a lai-ah kimawl siam penpen hong ngah, lungdampi hi hang. Tua ciangin a best striker, maitai kimawl siam penpen in a Zozang FC panin a number 66 Thang Mun Mang, Mun Mang. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Semi final ah bang goal nih bang khum in a, ama hangin a zong final ciang bang a tung zo uh ci leng zong kikhial lo ding a, kimawl siam mahmah, khangno ca hoih mahmah le a maitai siuseu khat hi. Hello, hello. Khutbetna pia ziahziah ni, Thang Mun Mang, Zozang FC pan hi. A zom ah top scorer, goal tam khum penpen, Haupi FC panin a taisit mu maitai kimawl ahi David Thang, goal 10 le goal nih hong khum ahih manin a, David Thang, na omna panin a nong tai cekcek nadingin a sam nuam ung ei. Suakto ta hi, amah zong tangval hi nawn lo deuh in a, pa hi ta hi. Goal tam khum penpen, goal 10 le goal nih ahi hi. A zom ah i piak ding ahih leh best coach i ci a, lamhilh siam penpen, kum dangin a zong a kizang ngei khol lo pahtawina khat hi a, sponsor te in a hih zong pia ni cih lunggulhna nei ahih manin a, a kihel hong suak hi. Tua zom ah kong gen beh nop ah tutung Zozang FC in a best coach hong ngah hi a, Zomi Cup final ni in a makai lampang panin a Zozang FC hong ngahte nipi-ah mi nih a om lam na thei kha lo ka hih manun trophy khat bek ka na bawl uh a, ahi zongin tun bel nih hong cing ta hi. Tua ahih manin a Zozang FC panin a lamhilh pu Pa James Cin le Pa Pipi Pa Lian, na omna panin nong pai nading uh sam nuam ung ei. Pa Lian le James Cin, khutbetna tawh muak ni, hong pai thei kei uh leh zong. Hong sangsak ding om ding hiam? Hong pai thei uh hiam? Sia Mungpi om maw? Ok, CK Khual in hong sangsak in cei leh. Khutbetna pia ngeingai ni a guai. Oh, James Chin ai tang hiah. Ok, tua pen hiah James Chin i a zi, nungak hi lo maw, a zi hi pah ina, man sangsak lungdam hi hang hiah. CK Khual ina palian ai tang sangsak ding hi. Khat cian lai ina a tawpna penpen a best player kimawl siam penpen pahtawina i sam nuam a, champion hong ngah ahi Vangte FC panin ah nambat 11 Pau Tung Thang. Khutbetna tawh muak ni. Kimawl siam mahmah in ah, tangzang in a khe hoih in, skill nei in, bawlung khuak nei in, bangteng nei lai hiam cih leh melhoihna zong nei hi. Nasia mahmah in ah bawlung kimawl, kei bang muhnop ka sak mahmah khat hi in ah, tukum a dingin ah best player hong ngah Pau Tung Thang, Vangte FC panin ah nambat 11 silh in ah hong kimawl hi. Khutbetna pia ngeingai ni. Pahtawinate hong piaksak Pu Son Khai Tua zong nakpi tak lungdam hi hang, Hau Khai Tua zong lungdam hi hang. Ok, lungdam hi. Lungdam hi. Ei, a tawpna khat cian lai. A thupi penpen champion. Championte, Vangte FC. Sia Hau Khai, sorry, hong kahtosak kik inla. Kei khialhna hi in ah. Ok, championte cup le trophy-te nong sangsak nading un ah hua lampang ah om zaw pian uh in ah. Hong kahto inla Vangte FC. Khutbetna pia ngeingai ni, Vangte FC panin ah. Kimawl a om thei khempeuh hi ta leh, makai khempeuh hi ta leh, stage tungah hong kahtosak le uh cin cih gen nuam ing ei. Hua lam. Vangte FC. Vangte FC te khatvei khutbetna pia ngeingai lai ni ei. Hih tangah puanvom silh pen a makaipi uh bawlung siam mahmah a khan lai pekin ah Zogam, Kawlgam, Vaigam ah a kimawl ziahziah khat hi in ah, nasia mahmah hi. Sponsor zong khauh pai, zong kithutuak uh, nopci ngiat uh hi mai, a gei buam leng kinuinui hi mai Vangte FC te pen. Amau team lakah Singapore panin ah best player, best defender hong ngah hi, Thang Nun Muan le Australia panin ah Cin Bawi zong kihel in ah, Vangte panin ah gamdang pan a kimawl mi nih kihel thei uh hi. Ok, group man, siapa tawh zong group man khat beng zaisak mah uh maw. Hello, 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 hello. 2025 champion Vangte khatvei khutbetna pia lai ni. Nasia lua, nasia lua. Hai le, maikum ciangin a zong body builder ah Zoliate zong kihel ding ci khat. Isaiah le. Ina, naktakpi ina muhnop thupi thei mahmah hi. I hunte a hoih mahmah tampi tak cian lai ina, sawt nawn lo ding hi maw. Tua ahih manin ah program part 1 ah a nunung pen dingin ah ZND Zomi National Day Committee President Sia Pau Muan i sam ding a, ama tung pan lungdam kohna neih khit ciangin ah concert pai ta ding hi hang. La siamte, tua khit ciangin ah music siamte tung panin ah lasaknate ngai ding hang a, tun a banzom in ah ZND President Sia Pau Muan i vekpi khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Khai le, nuam i sa hia? Khatvei kidong lai ni, nuam i sa hia? Ahi mah ding hi. Mate, ei minam ni in ah nuam i sak pen mi hamphatna zong hi khin lo ahi. Nuam i sak ding mah hi. Nang a bek hi lo, kei a bek hi lo. Ei khempeuh minam ni hi mah a nuam i sak ngeingai pen ahi mah ding hi a. Ahi zongin ah nuam a sa lo khawng i om zenzen leh tua pen a lauhuai le a hehpihhuai hi zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni a i zak thute thupi hi. Late thupi hi. Isaiah a kigen thu khempeuh Zomite kipumkhat nading, Zomite kipawlkhop nading a kisa la khempeuh in hong hilh in ah, hong makaih a, hong muam ahih manin ah nuam i sak mah ding hi a, nuam a sa teng zong hamba hi pah in ah, nuam a sa lo zenzen i om leh thu ngetsak ding hi cih a masa in ah gen nuam hang. Khai le tuni in ah Zomi Nam Ni a kibawl zawh naupang nawn lo hi. 77 veina hi ta ahih manin ah naupang nawn lo hi. Pasian in Zomite thupha hong pia in ah, minam lian in hong bawl a, minam ni nei dingin ah thupha hong pia a, tu in ah 77 veina bang bawl zo ahih manin ah, bawl thei ta ahih manin ah i Topa tungah lungdamna thu ko masa hang. Hih banga hun nuam tak a i zat theih nadingin kim le paam ah thusia lasia tampi tak om hi ta leh, siangtho le kilawm takin ah hun hoih hun pha hong pia a, nuam takin ah tuni hun saihlam bang hong zawhpih i biak Topa tungah lungdam in ah lungdamna thu puak masa nuam hang. A nihna panin 2025 kum a 77 veina Zomi Nam Pawi nuam tak a i bawl theih nadingin ah vai hong hawmsak, committee hong sepsak i makaite tungah lungdamna thu puak nuam hang. Pil man hi lo, siam man hi lo in ah, i pu i pate in bang na ci, sim beng kikim in ah, kikim ciciat tangzang kiguan a, mikpi zong lubawk kiguan hi na ci hi. Pil man siam man hi lo in ah, hih Zomi Nam Pawi nasia takin ah, kilawm takin, siangtho takin i bawl theih nadingin ah, committee te nong vaihawm to, vaihawm to, palaite nong vaihawm to, vaihawm to in ah tuni in ah siangtho tak le kilawm takin ah saih bang a zo ding hi ta ahih manin ah, dingsak nawn kei ni in, mate dingsak nawn kei ni in ah, hih banga pawi suakta taka, siangtho tak le kilawm taka i bawl theih nading na vaihawmsak Zomi Nam Ni committee khempeuh tungah i lungdam kohna in ah, i khutte lamto in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khai le lungdam hang. Tua bek hi lo in ah, mi tampi tak i pai takteh, mi tampi tak i kicin takteh, a kisam a munmun panin a kilawmte i om takteh, kim tak ciangin ah i pawi hong picing a, hong kilawm ahih mah bangin ah, kipawlna, Zomi kipawlna tuamtuam pan makaite hi ta leh, pawlpi tuamtuam pan siate hi ta leh, upate hi ta leh, a tuamtuam khua kipawlna pan hausate, makaite hi ta leh hong pai mi khempeuhte tungah Zomi Nam committee tangin ah lungdamna thu ko nuam hang. La kisak ciangin ah a kilawm mahmah ding, a thang a huai mahmah ding, a hoih mahmah dingin ah music hong tumsakte tungah zong lungdam ko hang. Hih i pawi bawlna ei teng bekin mu lehang, a kibang tawh kibang napi in ahi zongin ah, leitung mun khempeuh panin ah, vantung dong pan ci lai ni, mate, a ki-et theihna khempeuh panin ah, a kimuh theih nadingin ah nasia takin hong bawlsak i media-te tungah, i setlam tavuan hong laksakte tungah zong lungdamna thu kong nuam hang. Pawi khat i bawl ciangin ah, denin i zaksa mah bangin siate makaite in hong gensa mah bangin ah, pawi khat i bawl nadingin ah Pasian hehpihna tawh mi hih teng i kikaihkhop nading pen mun khat peuh kingah lo hi. Tualzang khat peuh kingah lo hi hang. Hih bangmah i kikepcip kei leh, mun sung khat mah i om kei leh, ei Zomite pen tha ngah lo leng peu len thei hi hang. Mate. Tua ahih manin ah, inn thupi khat, inn gol khat, inn hoih khat kisam a, tua banga inn hoihte, inn thupite i kawm theih nading, hih a kisam vante, tutphahte, zonna khat peuhpeuh a kisamte i kawm theih nadingin ah sum le pai tampi tak kisam hi. Ahi zongin sum le pai tampi tak a kisap hang, sum le pai tampi tak tawh kiom lo mawk ahih manin ah, tua a kisam sum le paite hong sik, ahih kei tua takah huhna hong pia, pawlpi pan hi ta leh, khua kipawlna pan hi ta leh, beh kipawlna pan hi ta leh, mimal kipawlna pan hi ta leh, tha hong pia, sum le pai tawh hong huh khempeuh tungah a min a khua in lo nawn kei ni in ah, tuate tungah zong lungdamna thu ko mati tangin ah ko nuam hang. Tua ciangin ah, hih bang pawi, Zomi Nam Pawipi a pian theih nadingin fund zonna sungah Zomi Nam Puan ci hong bawlsak sanggamte tungah zong lungdamna ko hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Denin ah i muh i Zomi Nam Pawipi cin theih nadingin ah, tuma bang tan hiam sawt lo khat in ah bawlung suihna kinei a, denin ah muh hi hang. Khua tampi tak hong kihilh in ah siam thei mahmah, thang a huai mahmah hi. A zote zong, a zote, amau hanciamna Pasian thupha pian a zo hi a, a lelte zong lel den ding hi lo in ah, mailam ah hong kah toto ding ahih manin ah, a kuamah peuh tua bek hi lo, Khuado pawi hong pai ding a, mai kum ah zong pai lai ding ahih manin ah, tua a kihel zo nai lo khuate zong i kihel dingin ah, a kuamah tek kihanthawn le kizawn nuam lai hang. Dena i muh body builder te zong thupi mahmah hi. Thang a huai mahmah le kilawm mahmah hi. Hong kihel khempeuhte tungah zong Zomi Nam Ni Committee tangin ah lungdamna ko nuam hang. Tua ciangin ah tuni in ah eite tungah Zomite i khankhiat dan, Zomi Nam Ni hong piankhiat dan hong gen ahi i zinmangpipa Pu Vum Nang le a ngaihno tungah zong lungdamna thu pulak nuam hi hang. Zaknop hi, thupi hi. Hong gen teng na ngai le uh cin, nang tungah hong tu dih khat bang hi leh, e aw, tu dih dan maw ci, siangtakin tuni in ah thu kik hong gen hi. Thupi hi. I Zomi Nam Ni piankhiat dan hi ta leh, tua lai-a kipanin tua ci, tua ci tampi tak hong gen a, tuni in amah sam kei leng tuni ah i zak teng a za lo ding ahih manin ah thupi mahmah hi. Zomite mi thupi hihna, Pasian a itte hihna, Pasian i it minamte hihna tuni in ah kiciantak in hong gen ahih manin ah, guai pahtawina pia nuam hang, a nupa i nopna pan hong ding hen la. Sianu tawh khutbetna pia ziahziah lai ni khat vei. Khai le lungdam mahmah hi hang. Ummawh lopi in ci ding hiam? Hong kihel thei hi. Malaysia ah ZAM ah President sawtpi tak hong sepsak ahi Sia Khaite lawmta zong lungdamna pulak nuam hi hang. Thu tampi tak hong genin, amau gente zong zaknopin, i mailam a dingin a tampi tak hoih ding hong gen ahih manin a tha ngah mahmah hi hang. Mate tha ngah mahmah hi hang. Khai guai, lungdam kohna in ah, pahtawina pia nuam ahih manin ah hong ding hen lai vekin a khutbetna tawh muak ziahziah leuleu ni. Khut beng ziahziah ni, khut nei khempeuh beng ziahziah dih hi hang. Khai le lungdam mahmah hi hang. I gensa mah bangin ah, Zomi Nam Ni pen kei bek lungdam dih ding hi lo in ah, nang bek lungdam dih ding hi lo in ah, i vekpi in ah i lungdam loh a phamawh hi. Bang hang? Pasian in Zomite thupha hong piak zawh, minam lian a hong koih zawh kum 77 bang a cing hi ta ahih manin ah, Zomi khempeuh i lungdam ni hi cih tuni in ah kiphawk thaksak phapha nuam hang. Tun bisai lamtente hong pai ding a, tua sungah sanggam lasiam khempeuh banban lang hong sa ding hi. Thang a huai mahmah le lawphuai mahmah hi. Tua ahih manin ah mipite omdan siamdan tuni ciang i siam mah bangin omdan khawldan i siamsa ahih mah bangin ah omdan khawldan siam lai ding hi hang. A sungah hoihtaka daitaka i om mah bangin ah a pualamate zong hoihtakin ah suakta takin, kilawm takin, siangtho takin, daitakin ah om ding hi hang. Dai hunin dai thei in ah gam lum hunah gam lum theih pen mi batna khat hi a, pilna hi a, mi om banga om theihna zong mi hihna khat hi. Mi om banga i om theih kei limlim leh mi le sa kikal tawh kibang ding ahih manin ah tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. A pualama omte ahi zongin ah, a sunglama omte ahi zongin ah, ei pau hong kingai ding hi lo a, ei hun om khol lo ahih manin, ei hun ding hi khol lo ahih manin ah, i ut utin ciak gawp, i ut utin ah pau i pai gawp, tang gawp het lo ding hi hang. Denin ah i siate in hong pulak hi. Amah pen tam pau khol lo-in ah, ahi a na lianpi hong sepsak hi ci-in ah hong pulak hi. A awngawngte bel bangmah ci khol lo-in na phiatphiat uh a, na paupau uh a, na kiangate khawng uh na na bil nuainuai mawk uh leh, a paupaute in bangmah hong ci kei na ci uh leh, a pau lote tawh na kituak khak ding uh, tua pen dahhuai mahmah ahih manin ah, a kuamah peuh om siam ni, a kuamah peuh pilvang ni. I pawipi, nang le kei minam lian i hihna, 77 veina pawi siangtho takin, kilawm takin i zawh leh, nang le kei i minphatna le lungdamna ahi a, nang le kei in minam lian i hihna a kilatna hi ding ahih manin ah, a kuamah peuh om siam ni ci. Hih zah tawh kilungdamna ko nuam hang. I phawk khak loh, i gen khak loh om zenzen leh a lungdam lo hi lo-in ah hong mangngilh pak zal hi cih hong na sansiam un cih gen nuam hang. Zomite mimal kim khat ciat tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Hello, hello. Siapa Muan, lungdam mahmah hi. Khatvei khutbetna pia lai ni leh. Tuni i hunte nuam i sa hia le guai? Nang hangah a nuam hi na kici dih vo leh na veina takate na kiho unla. Tun pen a zaknop mahmah, a hoihnate, khutsiamnate, music tum siamnate a kipan zat ta ding i hih manin ah, tua hun i pai ma deuh in ah, a 77 veina Zomi Nam Ni ah committee teng sehna tungtawnin ah kei pen no a dingin ah MC ang ding pak hi-in ah, genkhelh paukhelh om leh hong na maisak un cih tuate hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah nawh nuam i hih manin ah kong gen semsem ahih manin ah khat veivei a kilawmlawm khak leh zong hong na maisak un, ngaihdam bawm ah hong na khiatsak un cih pulak nuam ing ei. Hai leh part 2 i sam ta dia leh, i music tum dingte hehpihna tawh kah to hen la. Tua sungin ah announcement pawlkhat hong nei lai ning inla, mipite pen a tawp dong ciah lo ding hi hang maw guai. Pasian tungah lungdam i koh dong i ciah lo ding hong thum ngiat ing ei. Zahtak huai takin ah hong um ngiat ing. Tua hi-in ah, den ciangin ah concert i man khit ciangin ah tun sung khat pan piang hi ngeingei cih phatna la kisa in, tua khit ciangin ah Reverend Pau Khan Piang in ah Topa tawh lungdam kohna hong nei dingah i hunte zo ding hi. Tua mah in ah part nihna concert tunin pai ta ding hi hang a, music a lead hong tumsak Siakin khatvei khutbetna tawh pahtawina pia ni ei. Tua khit ciangin ah drum hong tumsak ding U Peter Kap. Tua khit ciangin ah bass hong tumsak ding Pa Mun Khai. Tua khit ciangin ah keyboard hong tumsak dingin ah Piang Pu. Amau teng li khatvei khutbetna pia ziahziah lai ni ei leh. Amau teng hun hong hi to ding a tun hong lasak ding tawh dawng 10 bek om hi-in ah, a nunung pen ah Zolia le Zotang tawh tawp ding hi hang. A nunung pen ah bang tawh tawp leng hoihsa pen, Lingpak tawh tawp ding hi hang. I lawp hi a, kua teng lawp? Tua ahih manin ah kuamah sungtum pusuak om lo-in ah, la hoih mahmah, la ngaih mahmahte ngai ding hang a, a masa pen in ah Siamah Sian Hoih in ah Semkhawm Ni cih hong sa ding a, amau teng hong kizom suak ding in ah, nihna ah Siamnu Zosuan Zota, thumna ah Kimung eite kuate, lina ah Siamah Vung Hoih hi ding a, Sian Aw Zolei ah. Tua khit ciangin ah ngana ah Sawbua Mung hong hi leuleu ding a, Zogam Vontawi. Tua khit ciangin ah Summuan, Aw Zogam lunglau lo aw. Tua khit ciang Thasing, Zun Loh Zogam. Tua khit ciangin ah Huaisen, Zomite tui bang gawm ni. Tua khit ciangin ah a nunung zom ah gen nai kei ni. A ban zom dingin ah Siamah Sian Hoih, i vekpi in khutbetna tawh semkhawm ni, sa ding sam ziahziah ni le. Hello, hello, Zomite! I dam zel hiam aw guai? Tuni-in ah note mai-ah hih bangin ah ding thei dingin ah hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian tung le tuni-in kei hong phawk kha zenzen makai vaihawm khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah ing ci ka lungdamna hong pulak nuam masa ing. Tuni-in ah ken kong sak ding la pen ahih leh ei Zomite bangmah i hih loh laitakin ah eite hong lamsang mipil, misiam, miliante hong suah Topa mah mitsuan gige in ah i sep i bawlna, i vaihawmna khempeuh ah khat le khat kithumang diamdiam in ah kilungtuak takin ah Topa gam zai nading ahi zongin ah, Zogam ading ahi zongin ah mapang khawm in ah semkhawm le i Zogam sun ni hong liap ngei lo ding hi a cih la hi. A thulu pen hi leh semkhawm ni a cih la hi leh. Bangmah lo Zomite a hong lamto Topa hang pen mipil milian mihau misiamte hi ta. Gual tawh tan bang kim ta ung e, i lungsimte picingsak ni. A gualzo le a minthang Zomi hi hang e. Lungkituak in mapang khawm ni, Topa gam zai nading le i Zogam hong palut nang hia bang sun khawm ni. Topa mah mitsuan gige ni, hong gualzawhpih ding hi e. Zolai Zopau Zogam kil bang hong khang hi. Mapang pang khawm ni e, Cimnuai Vuntawite, Zomi Zogam pak bang etlawm ding. Tung Pasian mitsuan ni, semkhawm deidei ni maw. Zosun ni hong liam ngei lo ding. Bangmah lo Zomite a hong lamto Topa hang bek mipil milian mihau misiamte hi ta. Gual tawh tan bang kim ta ung e, i lungsimte picingsak ni. A gualzo le a minthang Zomi hi hang e. Lungkituak in mapang khawm ni, Topa gam zai nading le i Zogam hong palut nang hia bang sun khawm ni. Topa mah mitsuan gige ni, hong gualzawhpih ding hi e. Zolai Zopau Zogam kil bang hong khang hi. Mapang pang khawm ni e, Cimnuai Vuntawite, Zomi Zogam pak bang etlawm ding. Tung Pasian mitsuan ni, semkhawm deidei ni maw. Zosun ni hong liam ngei lo ding. Mapang pang khawm ni e, ban zom in ah, 2019 Zomi Idol winner Siamnu, khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Zosuan Zota cih la sakhawm ziahziah ni maw? Kua bawl hiam Zotate kibang kikhen. Zin bawl hiam maw sian mang bang zal hiam. Tonsung khat piang Zo von tawi teng aw, sim le mal a om Zotate, tui bang gawmkhawm ding i sin lai-a. Siam pen lo sian mang pai bang a pomte, gual pawl in kibang kikhen kei ni. Nampi nam lian lungsim hoih pua in, sim le mal a om Zotate, tui bang gawmkhawm ni i sin lai-a. Zosuan Zota ka hi, ka kipak hi. Sinlung siam va bang pili, zaila ka on, itna tan bang kan kua, ka thuman hi. Hehpihna a nei Zomi ka hi. Ka gam ka lei a ding mah bang ka pak, Zosuan khangsawn ta dingin khanlung ka ciang. Zolai, Zopau, Zola, Zo ngeinate, a mangthang lo nang khanlung ka ciang. Ka lai zong Zomite ka itna lian e, ka kam ka lei ka veina lian lua e. A suangtak Khristian gam hong suah ding, Lai Siangtho tawh Zogam ki-uk ding, hai bang ngak la ve Zo sin lai-a. Zosuan Zota ka hi, ka kipak hi. Sinlung siam va bang pilin, zaila ka on, itna tan bang ka kua, ka thuman hi. Hehpihna a Nasia mahmah hi. Tu-in ah USA panin ah hong pai eite kuate cih langsa dingin ah Khimung. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hello, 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 Malaysia dam maw? What's up? Eite kuate hi? Wow, that's good, that's good. Hih lamte maw, eite kuate? A lai lamte, eite kuate? Hih lamte le eite kuate? Zomi. Let's do this. Lo, lo. Ei Zomi. Let's get it. Ute lam thei maw? Khualvate lungtuak i lenna mun, huihdam siktuite a luanna mun, thakmawl ribualte a omna mun, tua in tua minamte tenna mun. BC 1027, Sengam panin Paisal Pu, Kabaw a kum 800 sung hun zangin Khampat a kum 500, Mawngpi suahna Cimnuai ah kum 50 gel tui a za, tua pan Khamtuang ahi Zogam, tua mun ah Zomite ten ngam i minam i ten ni, pianna Zolei kempih ni, Kawlgam vaigam i tun hang zong, i minam kilaituan lo, eite kuate. Let's go! Zomi! Eite kuate! Zomi! Eite kuate! Zomi! Eite in Zosuan tuailai Zomi. Pu Zosuan ka panpia le pute nei Zomi ngeina hoih khua no koi sia sawm poi nei Zomi. Molang mokha zi nei mi tak hoih nei te i Zomi. Molang in a ma suan luki tuate hi e Zomi. Zo thaw sin pawng ton nek zong. Pu cing a ta mi ne zong. Huihdam nung i lengtheng ham ciang dam tawh lungtun siktui vawt i mual dong a pak nei tokte tawh Zogam nopna kilangsak hi. Mai mi hong suan den un aw. Pianna Zolei in kong ti. Ngam i minam ti te ti. Pianna Zolei kem ti ti. Kawlgam vaigam i tun hang zong, minam kilaituan lo. Eite kuate. Zomi. Eite kuate. Zomi. Zomi. Eite kuate. Zomi. Eite in Zosuan tuailai Zomi. Eite kuate. Zomi. Eite kuate. Zomi. Eite kuate. Zomi. Eite in Zosuan tuailai Zomi. Lungdam ei Malaysia. Thank you. Lungdam mahmah ei, nasia mahmah hi. A banah Siamah Vung Hoih, Sian Aw Zolei ah. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hello, Zomi! Sian Aw Zolei ah sakhawm ziahziah ni maw? Pasian aw, Zolei ah gam lei a it ding, hemsin thu lo a gam lei a zun ding, a mi za tual nia sia lungtuak lote ham bang huai khawm ding. Hong siam aw Sian aw, Sian aw, Zolei ah a mi za tamte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan hong siam teh. Laizom le Liangte, ko gal khat lo a, nunnuam a kibang gawm a, pal khawm ding zata, Sian aw lungbang hong sung hi. Zolei le mi za i sim thu le la, lungtu kibang ciat sim thu lelte aw, gam bang lah ngai a, gam lei mi zata lung a tuah sim thu lel thei lo ding maw? Sian aw, Zolei ah a mi za tamte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan hong siam teh. Laizom le Liangte, do gal tang lo a, tuak a kibang gawm a, pal khawm ding zata, Sian aw lungbang hong sung hi. Tun sung khat pan pia, Zota von tawite, an bang na it leh, lai lunggel ding, mi za le Liangte, nun bang nop nading, thuneihna le sum na pampai ngam diam? Sian aw, Zolei ah a mi za tamte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan hong siam teh. Laizom le Liangte, do gal tang lo a, lungtuak a kibang gawm a, pal khawm ding zata, Sian aw lungbang hong sung hi. Tun sung khat pan pia, Zota von tawite, an bang na it leh, lai lunggel kik in, mi za le Liangte, nun bang nop nading, thuneihna le sum na pampai ngam diam? Laizom le Liangte, do gal tang lo a, nunnuam a kibang gawm a, pal khawm ding zata, Sian aw lungbang hong sung hi. Sian aw lungbang hong sung hi. Sian aw lungbang hong sung hi. Zogam Topa'n phampiaksak ta hen. Lungdam. Lungdam mahmah ei, Siamah Vung Hoih. Topa'n zatsak semsem ta hen. Tua a ban zom in ah Zogam Vontawi sam ding kua le a sa ding? Zogam Vontawi a sa ding kua le? Sawbua Mung Khup le na tamuang ziahziah ni ei le. Hello. Zogam Vontawi. I Zogam a neu kiuhkeuh khat pen a phelkham nuam tawh, a maimangsak nuam tawh a om kawmkal ah Zomi le Zogam a it honkhat nuntakna a beilawh zong tampi om khin in ah, tuate hih mun pan zahtakna pia ing e guai. Salute! Zogam Vontawi sakhawm ni aw! Okay, here we go! Zogam Vontawi tangpa ka hi. Okay, ka thuak ngei lo. Hong guai lo aw, Sen Gual ta maw. Kitan ngei lo ding hi. Kuan bang keksa tun nu Zogam a kiphop kik mate. Gual zong kuang kuang ta e. Ai kua ma teng zong Zogam lei tang ka ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Gual zong kuang kuang ta e. Ai kua val teng zong Zogam lei tang ka ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Fana le pasan zong bu nei. O ken bu nei nai lo. Nei a tai pasan zong kua nei. Ken kua nei nai lo. Tang kei sing lai a na lua e. A kuan ki bang hok ke. Come on! Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. Oi, ya, ya. Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Fana le pasan zong bu nei. A ken bu nei nai lo. Lei a tai pasan zong kua nei. A ken kua nei nai lo. Tang kei sin lai a na lua e. A kuan ki bang hok ke. Sa khawm ye. Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. A ginte, kutna pani buai. Come on, come on, come on, Shaggy! Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Gual zong khuang khuang ta e. Tai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Khat vei bek pi. Ai khua val ding zong Zogam lei tang ngah ki mate. All the way, Zogam Vontawi lia le ta. Amen. Lungdam lua, lungdam lua. A ban zong i nak sa ding. Aw Zogam lunglau lo aw hong sa ding Sum Muan. Khut beng a tamuak leuleu ni ei. Hello, hello, dam maw Zomi? Tu-in ah i vekin ah khat vei hong zui vo leh, Zogam aw lunglau kei in ci vo leh, khat, nih, thum. Zogam aw. Khat vei lai. Lunglau kei in. Khat vei lai. Zogam aw lunglau kei in. Tua kong sak ding la pen lunglau kei in Zogam aw, aw Zogam lunglau kei in ci-in ah ka phuah tawm lai hi. Zogam a kem ding a zun dingin lungkihual thei nai lo Zo tate. Hun khat a sen lungkhau bang hual khawm ding, Zogam zingvai hawm khawm ding a, Zogam tunu luankhite in nul khawm ding aw. Aw Zogam hong ngak lai aw. Tunin khang thei lo tan ni, sinthu tui khat in luankhop hun ta. I gam i nam damna ding gelkhawm ni, gualbawl in gik bang kikhen kei ni, semkhawm pangkhawm leng i gualzo pelmawh ding hi. Aw Zogam lunglau lo aw. A mainawt zel Zogam tate, lungkia ngei loin kalsuan den ni. Tunu Zogam melma do gal a lian ei, i biak Pasian pai bang pom in, liangvai genthei haksatte i thuak zong in aw. Zogam lei dam nang ci aw. Tunin khang thei lo tan ni, sinthu tui bangin luankhop hun ta. I gam i nam damna ding gelkhawm ni, gualbawl in gik bang kikhen kei ni, semkhawm pangkhawm leng i gualzo pelmawh ding hi. Aw Zogam lunglau lo aw. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen. Sumuan lungdam mahmah ei. Aw Zogam lau lo hong saksak Sumuan lungdam. Tuna banzom ah Zun Loh Zogam hong sa ding inah, 2019 Zomi Idol Thasing Khut Ven a tamuang ziahziah ni. Hello, hello, Zomi dam maw? Zun Loh Zogam i thei hia? A sak kik khat vei sa pak deh guai. Khuang. Ngai lai, a ngai lai, a ngai lai. Na lungzua thum thum ve aw. Zun lo Zogam a vai-in zun ding hiam? Hong sakpih nuamte a mai-ah pen sa thei maw? Lungdam ei. Lengpi kual lai zong liatang palte bangteng lunglai na gel uh hiam? Lemna gam leilung zua a zu a va, ei zong lungzua a sing a suang lungzua. Khuang khuang ve aw, oi siam lengthe. Tau tau ve aw, lawmta lungzua. Thum thum ve aw, huiva le huinute. Zun lo Zogam a vai-in zun ding hiam? Lenpi vual kimvel mi za tamte bangteng lunglai na gel uh hiam? Pupa gam lei vaivut suak mai ding maw? Gel ngam lang e, Zolei aw i tan ding. Khuang khuang ve aw, oi siam lengthe. Tau tau ve aw, lawmta lungzua. Thum thum ve aw, huiva le huinute. Zun lo Zogam a vai-in zun ding hiam? Lenpi vual kimvel mi za tamte bangteng lunglai na gel uh hiam? Pupa gam lei vaivut suak mai ding maw? Gel ngam lang e, Zolei aw i tan ding. Khuang khuang ve aw, oi siam lengthe. Tau tau ve aw, lawmta lungzua. Thum thum ve aw, huinute. Zun lo Zogam a vai-in zun ding hiam? Buangbuang ve aw, ka siam leng the. Tautau ve aw, lawmta lungzuan. Thumthum ve aw, huipa le huinute. Zunlam Zogam a vai zun ding hiam? I vek Zogam nen khuang khawm ve aw. Come on. Khuang khuang ve aw, vai siam leng the. I vek i. Tau tau ve aw, lawmta lungzuan. Thum thum ve aw, huipa le huinute. Zun lo Zogam a vai zun ding hiam? Khuang khawm ve aw, khat vei lai. Khuang khuang ve aw, vai siam leng the. Tau tau ve aw, lawmta lungzuan. Thum thum ve aw, huipa le huinute. Zun lo Zogam a vai zun ding hiam? Zun lo Zogam a vai zun ding hiam? Lungdam ei. A ban zom ah Zomite tui bang gawm ni cih langsa dingin Huaisen khutbetna tawh muak leuleu ni ei. Hello, Zomi dam hia? Zomite tui bang gawm ni cih langsa ning. Bang hang Zomite kikhuak, phualva bang itna nei Zomite hi a. Bang hangin ki-it lo ding, bang hangin kikhual lo ding, tun sung khat piang lai zomte hi hang. Zogam palun na thi han lungsiam khawm ni. Zolei ni bang tan na ding mah bang pang khawm ni. I lungsimte gawm khawm ni, huikhau bang hual khawm ni. Itna veina khualna tawh Zogam a ding sem khawm ve ni. Bang hang Zomite kikhen, bang hang Zomite kigak, phualva itna kha suakta i hiam? Wow. Khua in tui bang hong gawm ding, gual in tui bang gawm lo ding, ei le ei mah tui bang gawm kul ding. Zogam palun na ding han lungsiam khawm ni. Zolei ni bang tan na ding mah bang pang khawm ni. I lungsimte gawm khawm ni, huikhau bang hual khawm ni. Itna veina khualna tawh Zogam a ding sem khawm ve ni. law, Zomite tuipang gawm ni ang sa huaisen naktakpi lungdam hi. A ban zomah dawng ni bang lai maw? A ban zomah India Zogam panang pai. India Zogam panang pai. I sanggamnu Shalami. Shalami khut beng na mawk ziahziah ni ei. Thupha ngah minam cih phatna langsa ding ei. Wow, nuam ei maw? I Zomite i kigawmna uh la hi a. Zomite ka muh thakthak leh la siam lo ki-om lo, la siam vive mun tuamtuam. Malay ahi in, India ahi leh, US ahi leh, Australia ahi leh, gen khak loh mun tuamtuam ah leng la siam ngengngen i kigawmkhopna uh ahi a. I tunin manpha ka sa a, denin kon gen phapha lai ding a, tuni a i mun hon pia i heutute tungah kipahthu ka gen sawnsawn ahi. Tua kon lasak dek ahih leh ei khang a le tul lo di, khang sawn khang sawn a le tul lo di. La phuah siam Pu Lengtong Pauno in a na phuah Thupha Ngah Minam cih la kon sa di. Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a lian pil a siam Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi, Topa muang lametna tawh by faith ding full. Kim le pam ah namdangte, i kiangah thu um lote, Pasian Pasian a a nei Zomite hi. Hong mu hong thei del mite, thupha ngah minamte hi. Hong ci le thupha ngah Zomi hi pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dang, minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong hawh ding. Tu laitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai en nuam kitu in, khat le khat kihehsuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai et nuam kit uh in, khat le khat kihesuah in kap liang ding uh hi. Nasia lua, nasia lua, khuapetna tawh khat vei. Sanggamnu Shalom i pahtawina pia lai ni le. Last but not the least, dawng khat sam lai ding a nga. Tuangsa dingin ah Lingpa kua sasak dia le. Cin Bawi khut beng tawh khat vei muak ziahziah ni ai le. Hello, Zomi nong dam kim uh hiam? Khat vei lai nong dam kim uh hiam? Lingpa ka mu ciang. Khat vei lai Lingpa ka mu ciang. Na duakna sang mel. Paknam khempeuh pan. Lingpaksan bangin. Ok, tua dan a kidawng ding maw? Sakhawm ni le. Thank you. Valentine ni nihna tawh laikhak bang ka celna hong leng, hemlam sin thui kei, hemlam sin thui kei. Zenna sang mel hoih lungsim khau, bang mual khawm leng ci ing ei, bang mual khawm leng ci ing ei. Khat vei vek pin ah Lingpa ka mu ciang, na duakna sang mel, paknam khempeuh pan, lingpaksan bangin, na maitaina in everything, mai mit lau kha ah luai den ei, pat banga nemna gamtat zia, khuaizu bangin khumna tong nang, mu bang kong ngaihna kumkhua kha tampi keng zo ei. Nang ding na Valentine kong nei zo diang liapal tunin, mu bang kong ngaihna kumkhua kha tampi keng zo ei. Nang ding na Valentine kong nei zo diang liapal tunin. Itna lim hong lak lingpak le mistletoe, Valentine le Romeo, Valentine le Romeo. Kong hoih zaila nang a ding kong itna lingpak hi, ka neih lianbel zong hi, ka neih lianbel zong hi. Khat vei lai ukian a kidawng nei, Lingpa ka mu ciang, na duakna sang mel, paknam khempeuh pan, lingpaksan bangin, na maitaina in everything, mai mit lau kha ah luai den ei, pat banga nemna gamtat zia, khuaizu bangin khumna tong nang, mu bang kong ngaihna kumkhua kha tampi keng zo ei. Nang ding na Valentine kong hi zo diam liapal tunin, mu bang kong ngaihna kumkhua kha tampi keng zo ei. Nang ding na Valentine kong hi zo diam liapal tunin. Ka zal mang sung zong hi, ka sun mang sung zong hi, liapal nang lo dang lungin gel ngei keng, a ci bang kong tel nang na hi. Kum sawt tang bang dam ding, nunna gua bang hing khawm ding, liapal nang a maw ka khut hong vang ding. Khat vei lai vek pin sa nei. Lingpa ka mu ciang, na duakna sang mel, paknam khempeuh pan a etlawm pen, lingpaksan bangin etlawm ei, na maitaina in everything, mai mit lau kha ah den ei. Pat banga nemna gamtat zia, khuaizu bangin khumna tong nam. Mu bang kong ngaihna kumkhua kha tompi keng zo ei. Nang ni na Valentine kong hi zo diam liapal tuni. Mu bang kong ngaihna kumkhua kha tampi keng zo ei. Nang ni na Valentine kong hi zo diam liapal tuni. Lungdam ei. Lungdam mahmah hi. Tuni a vekin a dingto ni na, music ten zong mun hong la hen la. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e cih la sa ni na, i hunte a zawh bawl hi dih hang. La sak khit ciangin a Reverend Timothy piangin a hun zawhna, hun thungetna hong nei ding hi. Hello, hello. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e. Sang mi khang mi kikhen loin, mim bang pianna cimtui bang khua, i heina pianin dang zong le, sinlai pai bang bang khua ciat ve ni. Sinin khen maw, sian bang khen maw, sinlai a na sang e. Ci bang khen zong lungah kingil kei ni. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e. Sinthu tui bang luang khawm den ni. Kawlgam vaigam kibang khen zo. Sim leitui bang gawm lo mah le, thangvan a tui bang kigawm nawn ni. Sinin khen maw, sian bang khen maw, sinlai a na sang e. Kibang khen zong lungah kingil kei ni. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e. Sinthu tui bang luang khawm den ni. Ka sinlai khuai tang ka lungtu, heisa bang hong pau ding hi ta. Singta lungdei Zogam zang ni len ua lo lungdei Zogam zang ni len ua la hong suak ciaiciai ta e. Ka sin lai buai tangka lung. Theihsa bang hong pal ding hi ta. Theihsa bang hong pal ding hi ta. Cingta lungdei Zogam zang ni. Cingta lungdei Zogam zang ni. Lenmual a hong suak ciainciai ta. Lenmual a hong suak ciainciai ta e. Sinin khen maw, siangmang khen maw, sin lai a na a sang e. Hih bang khen zong lungah kigil kei ni. Tun sung khat pan piang i ngeingei a nge. Tun sung khat pan piang hi ngeingei a nge. Thungen pa ni. Zomite hong itin hong kem tawntung Topa, na kiangah lungdam kong ko hi. Tuni in ah Topa aw, a 77 veina Zomi Nam Ni nuamtakin a bul a kipanin a laizang a tawpna ciang dong nong zawhpihnate hangin na min kong phat uh hi. Kum kik February kha ni 20, 2026 ciangin na ta hih lai munah omte khempeuh Topa nangmah in thupha hong pia inla, hih minam hunte a zang kik thei dingin thupha hong pia ngiat ta in. Tuni in ah Kawlgam pan, sak le khang panin ah hong pai na tate mahmah zong thupha pia inla, a ciah kik uh inn lum lo lum a tun ciang dong uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih lai munah 77 veina Zomi Nam Ni mang dingin hong kalsuan mimalte in Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta hen. Hih lai mun pan ka kikhen uh ciangin inn lum lo lumte hong tungsak inla, cidam ludamin a sepna bawlna ciat maban zom thei dingin na tate thupha hong pia ngiat ta in. Nong zawhpihnate hangin na kiangah lungdam ko-in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Maikum ciangin ah kimu kik ni le. Zomite Topa'n thupha hong pia in aw, cidam takin ah inn a tung kik kim dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia in aw, lungdam mahmah ei. Committee teng, zinmangpi teng, lasat teng ahi zongin ah, guest te ahi zongin ah, man kizaih ding, ZAM panin ah advisor teng ahi zongin ah, hong pai thei khempeuh man kizaih khawm ni ei maw? Hello. Music tum teng, ZND committee teng, ZAM palai teng, advisor teng a kipan sia siamahte man kizaih dingin ah.